Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, үһүүммүт үтүө күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итиистиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ, күндү көрөөччүбүт эһиэхэ ананнын. Аламай күн сыламынан үтүө сарсыарданан Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэрии быһа эпииргэ 9 чааска диэри үлэтин саҕалыыр. Уонна эһигини кытта бииргэ буолабыт ыытааччылар Нюргана Александрова уонна Аскалон Семенов. Халандаары арыйбыппыт бүгүн сэтинньи маҥнайгы күнэ. Баай Байанай ыйа үүннэ, кыһыммыт оттон бастакы ыйыгар биһиги үктэннибит. Онтон бу ый сэтинньи ыйа сахаларга уруу туруккаттан өбүгэлэрбит саҕаттан олус диэн суолталаах, тоҕо диэтэртэн бу ыйга ас-үөл дэлэйэр кэмэ, идэһэлэнэбит, муҥхалыыбыт, тайахтыыбыт, көтөрү-сүүрэри бултуубут. Онон оттон бу ый суолтатын, билгэтин туһунан биһиги сотору кэминэн билсиэхпит, ыалдьыппыт кэлэн бу тула олус үчүгэйдик эһиэхэ быһа сиһилии кэпсиэҕэ, ипсиэҕэ. Оттон чуолаан күммүтүгэр киирэр буоллахха бүгүн суут бириистэптэрин күннэрэ. Билиэтинэр түгэнинэн туһанан бу идэҕэ үлэлии-хамсыы сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Сокуон инники күөҥҥэ гражданскай бу бырааппытын көмүскүүргэ, онуттан харысхаллаах буоларга бастыҥ тэрилтэбитин ис сүрэхтэн эҕэрдэлиибит. Уонна бүгүн бу сотору кэминэн биһиги арт-галереябытыгар Саха тыла худуоһунньук хараҕынан диэн бырайыак иккис төгүлүн арыллаары үөрүүлээх быһыыга үлэлээри турар. Онон тохтору кэминэн биһиги эмиэ ол тула кэпсэтиэхпит, ипсэтиэхпит. Онон күндү көрөөччүлэрбит бу чааска биһигини кытта бииргэ буолаҥҥыт саҥа күн биэриттэн харыс сиргэ халбарыйыман. Бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 21 градус тымныы этэ, күнүһүн 16 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илиниэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 27 күнүһүн 16, соҕуруу улуустарга 8, 4, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 17, 14, Өлүөнэ алын тардыытынан 27, 23, арҕаа улуустарга 20, 10, Халыман-Дигир улуустарыгар 35, 24, Дьааҥыга 33, 19, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 28, 23 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 19 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 17 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун өссө төгүл бука барыгытыгар үтүө сарсыарданан уонна бу чааска республикабыт сүрүн сонуннарын истиэҕиҥ. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Киин куоракка Жатай Төхтүр хайысханнан таһаҕаһы тиэйиини сөргүттүлэр. Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, алтынньы 31 күнүгэр сарсыарда икки кытылга барыта 300 ыарахан уйуктаах массыына уочараттаан турбут. Ааспыт күн устата баржа икки рейс оҥордо, санаттахха Өлүөнэ өрүскэ гидрологическай балаһыанньа уустугуран, быстах кэмҥэ тустаах хайысханнан сырыы тохтоон турбута. Саха сиригэр геологоразведканы сайыннарыыга федеральнай бюджеттэн 18 миллиард кэриҥэ солкуобай үп көрүллүө. Бу үп Саха сирэ «Геология. Возрождение легенды» диэн федеральнай бырайыакка минераллаах сири баһылааһыҥҥа пилотнай статуһу ылбытынан тыырыллыа. Бэлиэтиир буоллахха, Саха сирэ билигин геология өттүнэн хүрбөтү өтөрө бырыһыан үөрэтиллэн турар, онтон республикаҕа тустаах салаа үлэтэ ыытылларыгар сыллата 5 миллиард солкуобай тыырыллар. Арктика улуустарын балыыһалара биир кэлим медицинскэй информационнай тиһиккэ киириэхтэрэ. Тустаах тиһиккэ пациеннар карталарын хэтинньийтэн уган саҕалыахтара. Информационнай тиһиккэ Ил Дархан бигэргэппит былаанынан көһүөхтэрэ, ону бу сыл түмүктэниэр диэри доруобуйа харыстабылын 56 тэрилтэтэ регионнааҕы кэлим систиэмэҕэ үлэлиэхтэрэ. Бу тиһик персонал үлэтин тупсарыа, итиэннэ медицина бары өҥөтүнэн туһаныыга кыах биэриэ. Быйылгы сылы дойду президенэ дьиэ кэргэн сылынан биллэрэн турар. Манна дьиэ кэргэн бүттүүн доруобуйатын тупсарыыга туһуламмыт араас тэрээһиннэр, акциялар ыытыллаллар. Билиҥҥи кэмҥэ болҕомто дьахтар аймах доруобуйатыгар ууруллар буоллаҕына, эр киһи доруобуйатыгар олох кыра. Холобура, тыа сирдэригэр уролог, андролог быраас суоҕун кэриэтэ. Үөрэхтээх специалист аҕыйаҕыттан, сырдатар үлэ мөлтөҕүттэн эр киһи сыл аайы уролог, андролог бырааска сылдьар культурата сайда илик. Чуолаан бу саха эр дьонугар сыһыаннаах Ньурба улууһугар быйыл оҕолонор саастаах эр дьоҥҥо уонна дьахталларга диспансеризация ыытыллар. Быйылгыттан уон саастарыттан түөртүн тоҕо саастарыгар дылы эр дьон диспансеризация бараллар, репродукция здоровья мужчин диэн ааттаах. Аха, барыта 129 киһи эр дьон көрдөрдө. Бу диспансеризация аһалларыгар хас этапта, ол иккис этаптарыгар спермограмма уонна УЗИ предстательной железы көрдөрөлөр. Онтуктары барыта босхо барар, босхо буолар. Бу өрөбүллэргэ Дьокуускайга Өрөгөй спорт комплексыгар көҥүл тустууга Россия спордун маастара, Ил Түмэн народнай депутат Александр Крылов кириэһигэр көҥүл тустууга Россиятааҕы турнир ыытыллыаҕа. Манна Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыттан 98 тустуук кыттыаҕа. Хамаандаҕа ааспыт Коркин турнирын чөмпүйүөннэрэ уонна призердара Александр Авелов, Константин Капрынов, Андриан Ленскэй, Ньургун Сергин, Максим Толмачев уонна Никита Хабаров киирдилэр. Турнирга кытта Бурятия, Тыва, Владивосток, Иркутскай, Кемерово, Красноярскай, Новосибирскай, Хабаровскай уонна Монголия тустууктара кэлиэхтэрэ. Турнир кыайыылаахтарын иһигэр 1 миллион солкуобай уу харчынан бириис оонньотуохтара. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. В магазине «Элис» скидки на все. Платья, костюмы, юбки и блузки из премиальной итальянской пряжи со скидкой 20%. Капсульные коллекции от 42 до 56 размера. Принимаем карты «Одарич» и «Халва». Торговый центр «Оптимист», пятый этаж. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон саҥа күн биэрии саамай үгэскэ кубулуйбут рубрикалардаах, олортон биир бастыҥ холобур гороскоп сүбэтэ буолар. Дьэ, күн аайы сулустарбыт биһиэхэ арааһы сүбэлииллэр, кэпсээн үөрдэллэр. Дьэ, бүгүҥҥү күннээххэ туох кэпсээннээх эбиттэри сиһилии көрүөххэ. Хой, эрдэ туруоруммут сыалгын ситиһэригэр көмө буолар сүрдээх үчүгэй түгэн тосхойуо. Күн иккис аҥаарыгар дьыалабыай кэпсэтии таһаарыылаах буолуо. Үлэ үгэнигэр сылдьаҥҥын ис туруккун кэтэнэн көр, доруобуйаҕын харыстаа. Оҕус, дьоҥҥо үтүө сыһыаныҥ эн көтөр кынатыҥ. Сарсыардаттан тулалыыр дьоҥҥор үгүс үтүөнү, үтүмэн үөрүүнү бэлэхтээҥҥин дуоһуйуоҥ. Итэҕэй, өскөтүн эн олоххор уустук кэм кэлэр түгэнигэр, эйигин өйүүр дьон аттыгар баар буолуохтара. Игирэлэр, үп-харчы сыһыаннаһыыларыгар ордук үчүгэй күн. Саҥа дьыала тэринэр, урбаан эйгэтин баһылыыр соруктаах буоллаххытына, бүгүн эһиги күҥҥүт. Арай уордам, бэйэмсэх буолууттан төлөрүйэриҥ ордук. Араак, үлэ күнэ таһаарыылаах буолуоҕа. Салалтаҥ эйигин үрдүк таһымнаах исписэлиис, барыны-бары сатыыр киһи быһыытынан сыаналыыр, таһымҥын тута сырыттаххына, инникитин үгүһү ситиһэр кыахтааххын. Хахай, дьону кытта алтыһыыга сэрэхтээх буолуу ирдэнэр. Бэйэ кистэлэҥин күдээринэ арыйыы, кэпсээһин соччото суох түмүккэ тиэрдиэн сөп. Кыыс, ханнык да түгэҥҥэ бэйэҕэр эрэллээх буол. Өйдөспөт түгэн үөскээтэҕинэ саарбахтаабакка бэйэ санаатын этинэриҥ үчүгэй. Төбөҥ үрдүгэр дьону тыннарыма, бэйэҥ чиэскин харыстаа. Ыйааһын, күүскүн-уоххун туһата суохха барыыртан сылайбатыҥ дуо? Болҕомтоҕун биир дьыалаҕа уурдаххына, эрдэ сэрэйэн да көрбөтөх ситиһиилэргэр кимэн киириэҕиҥ. Скорпион, эн этэр идиэйэлэриҥ сырдык инникилээхтэр. Тулаҕар наадалаах дьону түмэн үлэлэстэххинэ, санаабытыҥ барыта сатаныа. Сүрүнэ, сүрэҕэлдьээмэ. Охчут, күнү эрдэттэн былаанныыр ордук. Тугу гыныахтааххын билбэт, барар-кэлэр сиргин быһаарыммат буоллаххына, ытыскын соттон хаалар куттал баар. Чубуку, бу күнтэн үгүһү кэтэһимэ. Барыта эн эппитин курдук буолбата чахчы. Ону ылынар кэм кэллэ. Атын дьон этэр санаатын болҕомтолоохтук иһит, утарылаһыма. Күрүлгэн, бүгүн доҕоттордуун көрсөргө, бириэмэни дуоһуйа таарарга бэртээхэй күн. Үлэттэн сынньана таарыйа айылҕаҕа тахса сылдьыҥ, тыыны-быары кэҥэтэн кэпсэтиҥ, алтыһыҥ. Балыктар, өрүү куһаҕаны саныы, ырыҥалыы сырыттаххына барыта сатаммат буолара чахчы. Санааҕын сайҕанан, үчүгэйи эрэ санаан, бэйэҕэ итэҕэли күүһүрдэн сырыттахха, дьоллоох түгэннэр үксүү туруохтара. Тэттик сонуннарбытыгар киирэбит. Дьэ, Саха сирин Арассыыйа үрдүгэр саамай киинэ сайдыбыт дойдута диэн ааттыыллар. Онуоха дьэ бу манна биһиги режиссердарбыт, артыыстарбыт, монтажердарбыт, оператордарбыт үлэлэрэ сүҥкэн буолан маны курдук үтүмэн элбэх ситиһии кэлэр. Республикаҕа бүтүн киинэ индустриятын тэрийэн таһаарбыттарын сөҕөбүт эрэ. Бу алтынньы ый түмүгүнэн саха киинэтин историятыгар саҥа рекордтар оҥоһуллубуттар. Ол курдук 2016-24 сылларга киинэ пуондатыгар регистрацияламмыт 72 сахалыы киинэ холбуу каассатын хомуура 500 мөлүйүөн солкуобай кэриҥэ буолбут эбит. 2024 сыл саҕаланыаҕыттан каасса хомуурун суумата 104 мөлүйүөн солкуобай, ааспыт сылга бу көрдөрүү 100 мөлүйүөн солкуобай этэ. Триумф киинэ хомуура холобура 22 мөлүйүөн солкуобайтан тахса, бу күннэргэ суума 25 мөлүйүөн солкуобай кирбиини ситиһиэхтээх. Инникитин суумата өссө даҕаны эбиллэр чинчилээх. Өрөспүүбүлүкэ киинэ ситимигэр прокат холбуу суумата 300 мөлүйүөн солкуобайы куоһарар. Бу барыта Саха сиригэр киинэ индустрията сайдыытын, биһиги режиссердарбыт уонна кинилэр хамаандаларын үлэлэрин мэктиэтэ буолар. Оннуттан бу күннэргэ Архангельскай уобаласка аан дойдутааҕы киинэ бэстибээлэ ыытылла турар. Онно биһиги сахабыт икки киинэтэ шорт листке киирбит эбит. Онон бу икки киинэҕэ биһиги ситиһиини уонна кыайыыны баҕарыаҕыҥ. Саха сиригэр элбэх оҕолоох ыал ахсаана күннэтэ элбиир, оттон быйыл дойдуга дьиэ кэргэн, онтон Сахабыт сиригэр оҕо саас сыла биллэриллибитэ. Бу үрдүнэн үрдүк төрөөһүннээх эрэгиэннэр ахсааннарыгар киирсэр эбиппит. 2024 сылга республикаҕа элбэх оҕолоох ыал ахсаана үс төгүл үрдээн, 34 тыһыынчаны куоһарбыт. Бу ыалларга барыта холбоон 118 тыһыынча оҕолоох. Манна эбии этэн этэр эбит буоллахха, Саха сирин баһылыгын балаҕан ыйынааҕы ыйааҕынан элбэх оҕолоох ыаллары эбии өйүүр миэрэлэр көрүллэллэр. Сэтинньи түөрт күнүттэн Дьокуускайга элбэх оҕолоох ыал бастакы кылаастан 11 кылаастарга үөрэнэр оҕолорго автобуска босхо айанныахтара диэн ыйаах тахсан, оттон билигин бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни бу сонун күннэтэ үөрдэр эрэ буолуохтаах. Дьити курдук күндү көрөөччүлэр тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт, махтанабыт. Уонна биһиги көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, Тооку оҕо ханаалын брендированнай оонньуура бу курдук атыыга таҕыста. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги хуманнык сувенирдары оҕолоргутугар күндү бэлэх оҥороҥҥут Сказка Бэйби диэн маҕаһыынтан баран атыылаһыаххытын уонна күндүлүөххүтүн сөп буолар. Наһаа үчүгэй оҕоҕо бастыҥ бэлэх бу тооку ойуулук саамай сүрүн дьоруойун сыахайа буолар. Күндү көрөөччүлэрбит оттон бу түгэҥҥэ биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, ыраах сиргэ барыма. Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа пииригэр холбонон олороҕут, бука барыгытыгар өссө төгүл үүммүт үтүө хассыарданан. Онтон өбүгэ саҕаттан хас биирдии саха киһитэ күн-дьыл туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһар, халлааммыт уларыйыыта, дьыл кэмин саҕаланыыта хас биирдиибитигэр ураты суолталаах. Онуоха биһиги дьолбутугар саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньатыгар Тарас Лукич Тарасов Тускул билгэтэ хас бээтинсэ аайы бар дьоҥҥо анаан тахсар, онон бу түгэҥҥэ Тускул билгэтигэр болҕойуохха. Үтүө сырданан телевизоры көрөчүлэр. Бастан туран айыһы тиэ хотун сылынан уонна баай байанай айыы үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Билигин кыстык кэлбитинэн үгүс улуустарга урукку сылларга холоотоххо олох хаар суох диэн этиэххэ сөп. Ол курдук, илин эҥэр улуустарга түөт, 14 сантиметр, киин улуустарга Дьокуускайга, Намҥа, Покровскайга 2 түөт 8 сантиметр, Бүлүүгэ 16-тан 22 сантиметрга Верхоянскайга 12 сантиметр, Орто Халымаҕа саамай саха сиригэр халыҥ хаарбыт 25 сантиметр хаар баар. Сэтинньи ыйбыт илин эҥэр улуустарга үһүс декадатыттан сэтинньи 25 күнүттэн түүнүн 37, күнүһүн 32 градус тымныы буолуоҕа. Онтон 40 градустаах тымныылар пока суохтар. Киин улуустарга сэтинньи 20 күнүн кэнниттэн түүнүн 30, күнүһүн 27 градус буолуо. Бүлүү эҥэр улуустарга түүнүн 34, күнүһүн 30 тымныылар буолуохтара. Оттон соҕуруу улуустарга түүнүн 28, күнүһүн 23 градус тымныы буолуоҕа. Саамай тымныы улуустарбытыгар Өймөкөөҥҥө, Дьааҥыга 40 градустаах тымныылар сэтинньи ый 20 күнүн кэнниттэн түһүөхтэрэ. Эрдэ эппитим курдук, Бокуруоп күн сылаас буолан тымныы хойутуур. Онон ордук транспордаах дьон сэтинньига массыыналарын дьиэ таһыгар туруоруохтарын сөп. Ахсынньы ыйтан гаражка киллэриэхтэрэ. Билигин сэтинньи ый 2 күнүттэн 7 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Дьэ, ол курдук, Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрөгө түүҥҥэ 4 123, күнүһүн 18 19, онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 4 19, күнүһүн 18 13 градус буолар. Уонна Илин эҥэр улуустарга бу чэппиэр эрэ күн кыра хаардаах. Киин улуустарга, киин улуустарга бу субуота өрөгө түүҥҥэ 16 15 градус, күнүһүн 12 10 градус тымныы буолар. Уонна кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ 17-19, күнүһүн 14-15 уонна бу чэппиэр күн киин улуустарга хаардаах буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота арылга түүҥҥэ өттүгэр 104 103, күнүһүн 18 17, онто кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 11 14, күнүһүн 12 8 градус тымныы буолар. Уонна бу сэрэдэ күн Бүлүү эҥэр улуустарга хаардаах буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалуска субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 11-15, күнүһүн 8-12 градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ күн 7, күнүһүн 0 градус, чэппиэр күн 4, күнүһүн 2 градус буолар. Уонна бу соҕуруулуу арҕаа улуустарга сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ манна сииктээх хаар түһүөҕэ сигирээн, онон дьэ бу хаардаах ардах түһэрэ күүтүллэр. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 32-31 градус тымныы, күнүһүн 27 26 градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 32-33, күнүһүн 26 27 градус тымныы буолар. Уонна бу Өймөкөөнүгэр кыра быстах, кыраһа хаарыра баар, манна сэрэдэ уонна чэппиэр күн. Дьааҥы улуустарга субуота арыгы түүҥҥэ өттүгэр 31-33, күнүһү 27-29 уонна сэрэдэ чэппиэр күн түүнү 27-26 уонна сэрэдэ күн кыра быстах хаардардаах буолуоҕа. Халыман Нигер улуустарыгар. Халыман Нигер улуустара субуота өлгө түүҥҥэ өттүгэр 28 29, күнүһүн 24 23 градус тымныы уонна сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 26 22, күнүһүн 18 19 уонна чэппиэр күн бу Халыман Нигер улуустарыгар хаардаах буолуоҕа. Аны Арктика эҥин улуустарга. Арктика эҥин улуустарга бу субуота өлгө түүҥҥэ өттүгэр 25 23, күнүһүн 23 22, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 22 21, күнүһүн 18 17 градус тымныы буолуо уонна оптуорньук сэрэдэ күн эмиэ хаардаах буолуоҕа. Дьэ уонна күммүтүгэр дьэ бу ааспыт алтынньыга сүрдээх куһаҕан күннэр буолбуттара элбэх баҕайыта. Онон киһиэхэ охсуута наһаа улахан. Ол гынан баран бу сэтинньибит саҕаланыыта үчүгэй курдук. Ол курдук сэтинньи 2 күнүттэн 7 күннэригэр дылы барыта 2 бааллаах, ол аата улахан эстии суох. Онон барарга-кэлэргэ, айанныырга саамай үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, долоону тосхотооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаһаайына, тумул тыа тойоно, кыһыл саһыл кымньыылаах, бардам туттуу, барылы кэскил, барылаах баай байанай тойон эһэм бэттэх көрөн мичиггин туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Саха Республикатын өрөгөй ырыатын ааптара, биллэр композитор, искусство үтүөлээх деятелэ Кирилл Афанасьевич Герасимов харах далыгар биэрии ыалдьыта. Академическая музыка туох боростой буолбатах. Онно хайдах эрэ киһи дууһатынан дуу, эбэтэр өйүнэн-санаатынан дуу хайда эрэ бэлэм буолуохтаах. Өрөгөй ырыа хайдах айыллыбытай? Классическай музыка киһиэхэ дьайыыта, итиэннэ композитор айар үлэтин туһунан сиһилии кэпсиэҕэ. Омук барыта өйдүүр тыла музыка. Чахчы даҕаны. Вот, ол иһин ол Оннук музыка улахан таһымнаах музыка буолла. Баар буоллаҕына саха омугун сыаналыахтара уонна кырдьык хайдылаах дьон эбиттэр диэн сыаналыахтара. Өрөбүлгэ күнүс 12 чаас 15 мүнүүтэҕэ харах далыгар биэриигэ сэргээн көрүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэрии бүгүҥҥү таһаарыытын эһиэхэ анаан салгыы үлэлэтэбит. Ол курдук бүгүн суут бириистэптэрин күннэрэ бэлиэтинэр уонна бу бэлиэ күҥҥэ биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыт ыҥырдыбыт. Ол курдук суут бириистэптэрин федеральнай сулууспатын регионнар икки ардыларынааҕы салалтатын Саха Өрөспүүбүлүкэтин анал салаатын сүрүн бириистэбэ ис сулууспа майора Наталья Ивановна Терехова ыалдьыттыыр. Үтүө хасырдынан. Үтүө хасырдана. Үтүө хасырдынан Наталья Ивановна, идэлээх бырааһынньыккытынан итии истини эҕэрдэ буолуохтун, оннуттан кэпсэтиибитин саҕалыахха. Ол курдук бу Саха Республикатын суд пристептэрэ диэн анал отделениета хаһан тэриллибитэй, ол туһунан. Аха, мен бу түгэнинэн туһанан кыратык кэпсээн ылыахпын баҕарабын. 2021 сыллаахха биһиги бу Федеральная служба судебной приставтарын директорын уурааҕынан туох баар регионнарга, республикаларга анал отделениелар тэриллибиттэрэ. Биһиэхэ Саха сирбитигэр сэтинньи бастакы күнү хүрбэ үс сыллаахха, сэтинньи бастакы маҥнайгы күнүттэн бирикээс таххан, онно үлэлии олоробут. Бу биһиги сразу, например, Москваттан тутулуктаах олоробут. Аха. Республика иһигэр. Онтон бу биһиги отделение быһыытынан уже олунньу маҥнайгы күнүттэн сүрбэ аҕыс киһилээх отделение уже үлэбитин саҕалаан эһиил уже биир сылбыт буолар. Оччоҕуна бу туох буллаҕа дии суут бириистэптэрин управлениетыттан туспа олох анал отдел Саамай сөп. Аха, биһи управлениеҕа холбура бэриммэппит, биһи Москваҕа сразу бэринэбит. Аха, олох атын бэйэбит туспа. Ол туох санааттан, туох сыаллаах суруктаах оннук арахсан бардыгыт сүрүн управлениеттан? Онтон ити туохпут диэн бюджекка, бюджет харчытын кэкэтээһин уонна бюджетнай тэрилтэлэр суут урааҕын толороллорун туһугар бу билигин, конечно, бу анал тугунан операциянан сылыктаан бары даҕаны билэбит, бюджетка харчы улаханнык наада. Ол иһин онон сылтанан баннык туох уонна коррупционный, самое главное, уонна коррупционный штрафтар, уголовный уран сиэһин хаччыларын биһи ирдээн ылабыт. То самое ыарахан дьыалалар биһиэхэ, самай уустук ыарахан үлэлэр биһиэхэ баар. Оннук буоллаҕа дии. Чэрэ, бу самай уустук салааҕыт күннээҕи бүгүҥҥү үлэҕит хайдах бара турарый? Аха, эппитим курдук бу олунньу маҥнайгы күнүттэн үлэлии олоробут. Аха, бу билигин уже 600 мөлүйүөнү биһиги уопсай бюджекка киллэрэн турабыт. Аха, аны 102 киһиэхэ холобура уже дьиэ бэрилиннэ суут уурааҕынан. Аха, ол иһигэр 72-тэ тулаайах хаалбыт оҕолорго. Ити суут уурааҕын холобура предоставление жилья эмиэ биһиги толоробут. Аха. Уонна уже 900 тюрдантан тахха бюджет үлэһиттерин, а также индивидуальный предпринимательлери административный эппиэтинэскэ уже тардан олоробут. Антан антак уже холобунай да дьыала көбүтүллүөхтээх тэрилтэлэр тойотторугар. Дьэ, упсана маннык сулууспаҕа кэлиин хайдах этэй? Хаһыс сыллаахтан үлэлии дьаан бу суут бириистэптэригэр? Онтон мен бу сулууспаҕа эппиккэ дылы бэйэбитин өйдүөхпүттэн баарбын быһылаах 1999 сылтан үлэлээбитим. Дьигинэн бастаан секретарь машинистка диэнтэн саҕалаабытым. Онтон судебный пристав буолбутум. Онтон начальник буолбутум. Аха, онтон бу билигин республика үрдүнэн алар отделениены баһылаатым. Онон ити бэйэм сулууспам миэхэ эрэммитигэр холобура улаханнык киэн туттабын. Бэлиэр сүрбэ биэс сыл буолбут үлэлээбитиҥ. Үркэмди. Сүрбэ биэс эбит. Үбүлүөйдээх сыл. Үбүлүөй эбит. Онтон дьэ бу эһиги коллективкит сыралаах уустук үлэҕит таһынан өссө араас култуурунай тэрээһиннэргэ кыттар буолуохтаах. Ону дьэ хайдах илээн-саҕалаан ыытаҕытый, үлэһиттэргит, коллективкит төһө көхтөөхтөрүй? Онтон биһиги кырдьык бу саҥа отделение буолабыт. Гынан баран бу үлэһиттербит судебный приставтар барыта урут управлениеҕа үлэлии сылдьыбыт. Ынырыктаахай тугут отбор барбыттар, страшный отбор барбыттара бу отделениеҕа киирэргэ бэртэн бэртэн үчүгэйдэр үчүгэйдэр киирэллэр диэн этэ. Ол иһин биһи билигин иһин бир управлениены кытта иһин бир сибээстээн ити культурнай мероприятиебытын бэйэбит саҥа тэрилтэ буоламмыт улахан базабыт иҥэн хуох. Ол иһин бир управлениены кытта кыттыһаммыт, конечно, араас благотворительный акцияларга уонна ити анал дьайыыга барбыт байыастарга иҥин курук көмөлөһөбүт. Уонна сылын аайы бэйэбит эмиэ ыһыах иҥин бу служба судебных приставов эриллэн барар. Дали Ивановна уонна бу бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ анаан, түгэнинэн туһанан биир идэлээхтэргэр бэйэн эҕэрдэҕин, баҕа санааҕын ытыаххын сөп. Бииргэ үлэлиир үөлээннээхтэрбин, бэйэм оҕолорбун, судебнай приставтарбын бу биһиги бүгүн идэлээх көмүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Куруук суут сокуон өттүгэр туруохпутун наада. Уонна дьиэ кэргэҥҥитигэр биһи үлэбит наһаа сыралаах, хойукка дылы үлэлиибит. Онон эһиги дьиэ кэргэҥҥит куруук эһиэхэ дурда-хахха көмө буоллуннар. Уонна оттон хаамай главное доруобуйа, эйэ баар буоллун. Улахан махтал буолтун Наталья Ивановна бүгүн кэлэн ылдьыттаабыккар өссө түгүл ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит эйигин уонна биир идэлээхтэргин бүгүҥҥү идэлээх бырааһынньыккытынан махтал буолтун. Өссө да махтал. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин салгыахпыт, кылгас тохтобулга барабыт. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Нам улууһугар сааскы халааҥҥа эмсэҕэлээбит 75 сыл саҥа дьиэлэниэ. Бу туһунан бырабыылыстыба бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бычков иһитиннэрдэ. Ол курдук хаччынан көмөнү хүрбэ ыалга дьиэни туттарга, онтон 55 сылга атыылаһарга биэриэхтэрэ. Билигин Нам оройуонун нэһилиэктэригэр түөрт дьиэ оҥоһуллубут. Өссө 15 дьиэни сотору бүтэриэхтэрэ. Маны таһынан ууга барбыт дьиэлэри өрөмүөннүүргэ үп көрүллүбүтэ билигин 476 биэги өрө тардыбыттар, 199 дьиэни өссө да өрөмүөннүү сылдьаллар. Россияҕа тас дойдуттан туристар кэлиилэрэ сыл иһигэр 4,2 бырыһыан үрдээбит. Сыл саҕаланыаҕыттан барыта 3 миллион турист кэлбитэ бэлиэтэнэр. Ордук кэлии дьон Уһук Илин регионнарын интэриэһиргииллэр, ол курдук кинилэр Саха сиригэр, Амурскай уобаласка уонна Хабаровскай крайга сылдьаллар диэн дойду вице-премьерэ Дмитрий Чернышенко иһитиннэрдэ. Санаттахха, Владимир Путин туристарга виза режимин сымнатарга соруйбута, чуолаан Иран уонна Кытай гражданнара бөлөҕүнэн визата суох сылдьыахтарын сөп. Онтон атыттар электроннай визаннан кэлэллэр. Киин куоракка графист худуоһунньук Михаил Старостин быыстапка тарылынна. Биллиилээх худуоһунньук 65 сааһын туолар. Үбүлүөйдээх сылыгар анаммыт тэрээһиҥҥэ барыта 66 араас үлэ турда. Бэлиэтиир буоллахха, Михаил Старостин хартыыналарыгар үксүн хотугу норуот уобараһын, үлэтин итиэннэ культуратын көрдөрөр. Онон куорат олохтоохторо, ыалдьыттара быыстапканы национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ ахсынньы алтыс күнүгэр диэри тиийэн көрүөххүтүн сөп. Ото үлэлэрим миэхэ бары күндүлэр. Бары күндүлэр. Уонна бу уопсайынан үлэ талыллан турдаҕа дии. Урут холобура эдэр сылдьан быыстапкалыырбар мастерскойбуттан баар үлэбин барытын көһөрөн аҕалар этим. Билигин бұл үлэм мастерскойга мунньуллан манна мастерскойбар өссө биир быыстапка биир быыстапка оҥоруохха сөп үлэ хаалла. Онон бу талыллыбыт үлэлэр. Норуоттар сомоҕолоһууларын күнүн көрсө сэтинньи иккис күнүгэр Россия мин историям түмэлгэ этнография улахан дьыктааныгар ыҥыраллар. Тэрээһиҥҥэ кыттыан баҕалаах дьон бары Россия норуоттарын культураларын, үгэстэрин туһунан билиилэрин тургутан көрүөхтэрэ. Тэрээһин Россияҕа аҕыйах ахсааннаах норуоттара диэн тиэмэҕэ аччыгый лекцияттан саҕаланыаҕа. Кыттааччылар дойду аҕыйах ахсааннаах норуоттарын культуратын, үгэстэрин, кинилэр Россия культуратыгар киллэрбит кылааттарын кытта билсиэхтэрэ. Дьыктаан 30 ыйытыылаах тест көрүҥүнэн барар, хоруйдуурга анаан 4-5 мүнүүтэ бэриллэр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Ол онну көрбүтүм. Үрдүк баҕайы төбиһи сахабыт сирэ даҕаны атын дойдулартан итэҕэ суох эбиттен. Уопсай практикалар диэн буолар этэ. Онтон үһүс курс кэнниттэн уже Специализированный бэйэн идэҕинэн бараҕын. Ону буллаҕына биһиги Өймөкөөн улууһугар минеральный источник бар диэн ону химическэй составын үөрэтэ бардыбыт. Ол, ол источник буллаҕына аата сытыган сылба диэн айылҕа биир дьиктитэ сир анныттан тахса кыһыннары сайыннары тахсар родник курдук уу. Уонна кыһыннары сайыннары 37 градус температуралаах. Тоҥмот. Полюс холода Өймөкөөҥҥө. Ону буллаҕына ол олохтоох дьоннор былыр-былыргыттан олох туох да үөрэҕэ суох дьоннор былаани былыргы дьоннор. Ол эмтээх диэн билэннэр эмтэнэллэр эбит. Аха. Ол сүһүөхтэрин эмтииллэр эбит, тирии бааһын эмтэнэллэр эбит, уккаттан оннук эмтэнэллэр эбит. Ону буллаҕына ол биһи химическэй составын үөрэппиппит, мин буллаҕына төрдүн халаастаҕа дии уже. Аха. Буолан баран били тууһа элбэх хлорид, кальций, магний. Элеменнер. Аха, элеменнер. Сероводород наһалбах төһөп. Ол сероводород таах болан били сыттаах боллаға ди. Киһи испэт уута сероводород диэн наһаа сыттаах болар битта. Ол иһин ол сытыттан дьоннор булбуттар бите булу булар дьоннор. Уонна онтон буолу араха сытыган сылба диэн аттабыттар. Ол онно мин практикаҕа сылдьан бараммын, ону били полевой лаборатория буллаҕын, билиҥҥи курдук электрическэй прибордар игин хуохтар. Ону буллаҕын, онно сылдьан бараммын, онтон саҕаламмыта буолуо, мин бэйэм идэбин таларбар. Саҥа күн, саҥа саҕахтар, саҥа былааннар өсүтүгүл бука барыгытыгар эҕэрдэ буоллун күндү көрөөччүлэрбит. Оттон биһиги устуудьуйабытыгар бу сарсыарда эмиэ ыалдьыттары көрсөбүт. Саха Өрөспүүбүлүкэтин музыкатын уонна фольклорун түмэлинтэн биһиэхэ наһаа үчүгэй ыалдьыттар кэллилэр. Ол курдук түмэл сырдатар үөрэтэр салаатын сэбиэдиссэйэ Ольга Громова уонна бу түмэл методиһа Алевтина Николаева түмэл билиҥҥи үлэтин сырдатыахтара. Үтүө сырдына. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыттарбыт. Онтон дьэ кэпсэтиибитин бу көһө сылдьар түмэл бырайыагын тулаттан туһунан саҕалыахха. Бу бырайыаккыт хас сыллаахтан үлэлээтэ, уопсайа хас улууһу кэрийдигит, хас куоракка сырыттыгыт, уонна туох ис хоһоонноох бырайыагай? Бу биһиги түмэлбит иһинэн көһө сылдьар түмэл диэн нууччалыы Хакучующий музей диэн бырайыак үлэлээбитэ уонтан тахса сыл буолла. Уоннатон бу бырайыакпытынан биһиги өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыгар сылдьан, чуолаан оҕо уһуйааннарыгар, оскуолаларга сылдьан бу төрүт олохтоох омуктарбыт культураларын билиһиннэрэр быыстапкалары, музыкальнай инструменнэри уонна бу бэйэбит оҥорор ойуулуктарбытын мультиктарбытын илдьэн көрдөрөбүт, билиһиннэрэбит, оонньотобут. Ити курдук онтон бу кэлиҥҥи түөрт сылтан Россия араас граннарын сүүйэммит, тас дойдуларга тахсар буолбуппут. Ол да бу араас регионнарга сылдьан бу биһиги Сахабыт сирин төрүт олохтоох омуктар культураларын билиһиннэрэр үлэни ыытабыт. Уоннаттан күн бүгүн биһиги 30 араас куораты кэрийэн Хэттуон тыһынчаттан тахса киһини хабан турабыт. Уонна билигин бу 2024 сылы баттаһа бу Улан-Удэ биир саамай ытыктанар кырдьаҕас Хангалов аатынан түмэлгэ баран бу проектпытынан эмиэ үлэлиэхтээхпит. Бу проект тула Арктика ийэ кутун сэбэритэ диэн сэдэх быыстапка ди бу туһунан кэпсээрэ. Бу быыстапкабыт биһиэнэ Арктика ийэ кутун сэбэрэтэ диэн буолар. Сэтинньи сэттис күнүттэн ахсынньы сэттис күнүгэр диэри бу Бурятия историческай музейыгар туруохтаах. Бу манна биһиги бу далбар хотуттарбыт бэйэлэрэ оҥорбут таҥастарын-саптарын, оҥоһуктарын, ону тэҥэ ити көбүөрдэрэ уонна саамай биһиги культурабытын көрдөрөр музыкальнай инструменнарбыт туруохтаахтар. Ону тэҥэ биһиги уонна бу кыра оҕо хаастан бэйэбит культурабытын билиһиннэрээрибит ойулуктары көрдөрүөхтээхпит. Аха, олоҥхо саамай онтон биллибит олоҥхобут Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхоттон уонна Нөлтэк диэн бу эбэн остуоруйатыттан уонна Дьөккөһөкөр бухатыыра Эдилвей диэн Бу оҕолорго дьэ баайдык биһиги бэйэбит сахабыт сирин сырдатар ойуулуктары көрдөрүөхтээхпит. Ойуулук тиэмэтигэр бэйэм чугас буоламмын, бу эйгэҕэ үлэлиир буоламмын олус диэн сэҥээрдим. Онуоха бу ойуулук үлэтэ, хаамыыта хайдах бардай уонна кимнээҕи кытта үлэлэстигит? Бу ойуулуктар туһунан сырдаттахха, Биһиги түмэлбит аан бастакы оҕотунан диэххэйиҥ дии. Оҕотунан бу Дьулуруйар Ньургун Боотур диэн улахан-улахан айымньыны олоҥхону ойулук оҥорон турабыт. Ити 2009 сыллаахха буолбута. Уонна бу ойулукпутун сэттэ араас тылынан тылбаастаппыппыт. Холобура, бу биир үлэни оҥорорго отуттан тахса киһи кыттыыны ылла диэхтэхпинэ сыспатым буолуо. Ол эбэтэр бу манна кыттыыны ылбыттара холобур тылбаасчыттар, чинчийээччилэр, артыыстар, ойулук оҥорбут идэтийбит холобур режиссердар, аниматордар. Аны холобур бу хас биирдии тылынан тылбаастанарыгар ол омук бэйэтин илдьэ сылдьар тылларын илдьэ сылдьар омуктарбыт эмиэ кыттыыны ылбыттара. Холобур, немец тыла, француз тыла, дьоппуоннуу, кытайдыы ити курдук биир ойулугу оҥорорго элбэх киһи кыттыыны ылар. Онтон бу хотугу омуктарбытыгар киирэр эбит буоллахха, бу манна эмиэ хайаатар даҕаны биһиги түмэл буоларбыт быһыытынан сурукка тиһиллибит номох буолуохтаах. Ол ата бастатан туран биһигини кытта чинчийээччи, биитэр учуонай кыттыыны ылыахтаах, литературнай үлэһиттэр уонна биллэрин курдук ойулук оҥоһоллоругар оҕолорго интэриэһинэй буоллун диэн аниматордар кыттыыны ылаллар буоллаҕа дии. Ону холобур биһиэхэ бэйэбитигэр эмиэ методистардаахпыт. Бу холобур таҥаһыгар тиийэ бүтүннүүтэ хөп түбэһэр буолуохтаах ойулукпутугар. Онто бу түмэлгэ оҥорбут ойулуктарын оҕолор хайдах ханна көрөхтөрүн сөбүй? Ото бу биһиги оскуолаларга уонна оҕо уһуйааннарыгар сылдьан көрдөрөбүт уонна бэйэбит түмэлбитигэр хас субуота ахсын бу ойулуктар күннэрэ диэн бар. Ол иһин бу күҥҥэ холобур интириэһиргиир дьон кэлэн көрүөхтэрин сөп. Дьэ, күн бүгүн эһиги түмэлгитигэр ханнык быыстапканы тиийэн көрүөххэ сөбүй? Холобура, чуолаан Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна Саха сирин ыалдьыттара. Билигин биһиги түмэлбитигэр бу как раз Алевтина иилээн саҕалаан турбут быыстапката буола турар. Көмүс көлүөнэ диэн дии. Көмүс көлүөнэ, аха. Михаил Щепкин аатынан ити үһүс студия бүтэрбиттэрэ биоһун сылын бэлиэтиир. Ол ол онно анааммыт бэйэбит артыыстарбытыгар сүгүрүйэн тураммыт кинилэр оонньообут оруолларыттан оруолларын таҥастара-саптара турбуттара. Сөп. Ону тэҥэ Анатолий Павлович Николаев эмиэ кэлэн бу Арктикатааҕы Арктикатааҕы туох институт оҕолорун кытта үчүгэй баҕайытык көрсүһүү оҥорбута. Онон Коникл кэмигэр үөрэнээччилэр даҕаны кэлэн интириэһиргиэхтэрин сөп буолар. Уопсанан бу эһиги түмэлгитигэр кэллэхтэринэ оҕолор төһө кэрэхсэбиллээхтик көрөллөрүй, төһө интириэһиргииллэрий? Билигин бу каникул кэмигэр биһиги түмэлбитигэр Ура каникулы диэн бырайыак саҕаламмыта. Бу манна буллаҕына холобур биһиги экскурсияны эрэ буолбакка, оҕолор кэлэннэр экскурсия көрөллөр, онтон ойулук көрөллөр, онтон бу саха остуол оонньуутугар оонньуохтаахтар уонна түмүгэр оһуохайдыыллар. Ити курдук биир аха биир күҥҥэ кинилэр кэлэннэр бүтүн элбэх тугутта билсэн бараллар. Пушкин картата үлэлиир Үлэлиир. Кири билет төһө буоларый? Кири билет холобура бу биир мөһөөх буолар, улахан дьоҥҥо икки мөһөөх буолар. Оннотон бэйэбит сайпытыгар бу араас социальный ситимнэрбитигэр барытын таһааран иһэбит, онно киирэн көрүөхтэрин, билсиэхтэрин сөп. Махтал бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна бу Улан Үдээҕэ эһиги сырыыгыт олус диэн бэккэ ааһарыгар баҕарабыт уонна бу көһө сылдьар түмэлгит бырайыак өссө даҕаны сайдан биһиги бу сахабыт тылын, култууратын, ускуустубатын киэҥ эйгэҕэ сырдата, биллэрэ-көрдөрө сылдьаргытыгар махтанабыт. Махтал булуктун. Дьэ күндү көрөөччүлэрбит, ото биһиги билигин корреспонденнарбыт бэлэмнээбит сюжеттарыгар киирэбит. Бу күннэргэ Дьокуускайга уматык сыаната соһуччу үрдээтэ. Бары даҕаны соһуйан хааллыбыт. Оннуттан бу манна анаан биһиги биир идэлээхпит Дьулус Иванов сүрдээх үчүгэй сюжет бэлэмнээтэ. Дьэ, дьон санаата бу сыана тахсыытыгар хайдах эбитий? Тоҕо маннык сыана таҕыстай? Көрүөххэйиҥ. Саха сиригэр уматык сыаната ыараата. Аан бастаан Саха нефтегазбыт тэрилтэ үрдэппитин туһунан куйаар ситимҥэ хаартыскалар тарҕаммыттара. Биллэн турар, уматык сыаната ыараатаҕына туохха барытыгар сыана ыарыыр үгэстээх, онон дьон айманара оруннаах курдук. Нефтегазбыт акционернай уопсастыба камера иннигэр хоруйдуурун туттунна. Ол эрэн генеральный директорын холбуйааччы этэринэн, бу компания бюджеттан субсидия ылбат. Ол иһин кини сыананы өр чэпчэки тутара хатаммат уонна кыллыбат. Киин баан тутаах ставкатын үс пуунунан сыллааҕыта 19 бырыһыаҥҥа тиийэ үрдэппитин түмүгэр кредит бырыһыанын суумата улаатта. Онон үрдээһин төрүөтэ бу диэххэ сөп. Республика ньиэп продуктатыгар тиэрдэр соҕотох тэрилтэ бигэ туруктаах үлэтиттэн нэһилиэнньэ олоҕо-дьаһаҕа быһаччы тутулуктаах, чуолаан Арктика улуустарыгар. Саха сирин олохтоохторо бу быһаарыыны сөпкө өйдүөхтэрэ диэн эрэнэбит диэн суруйбуттара. Маныаха дьон санаата хайдаҕый биһиги туоһуластыбыт. Күн доҕоттор биһиги Туймаада нефть бу заправкаҕа кэллибит. Онно билигин дьонтон ыйытыахпыт. Дьон хайдах сыһыннаарый уопсанан уматык сыаната үрдүүрүгэр. Маннык үрдүөхтээх дуу, эбэтэр ким эрэ утарар киһи баар дуу, ону дьон санаатын истиэххэ. Дорообо. Бензин сыаната үрдүү турар дии. Эн хайдах сыһыннааҕыный? Не үрдүөхтээх дуу, үрдүөхтээх дуу, пожалуйста. Үрдүөхтээх бу. Нооло түһүөхтээх. Үрдүүр эрэ булла дии. Туох барыта үрдүүр, бензин эмиэ үрдүүр булла. Аны ки улаханнык хайаабаппын. Буолуохтааҕын курдук ханыыбын. Заправка нам дии. Ыарахан ба дигине. Бир хайыхын. Аны былаас бэйэтэ көрүөхтаахпын. Отян аар көрөр ду былаас. Былаас хоох буолах диэн. Тон народ туһугар буолуохтаах былаас. Вообще вида хайдылах буолар. Нет, это ненормально, я против. Ну, потому что зарплаты не растут, все дорожает. Уматык сыаната дьүүлэ куһаҕан буоллаҕа. Туох үчүгэй. Хайдах быһаарыахха сөбүй холбура бу кыһалҕаны? Ким билэ хайдах быһаарыллар, тойотто бэйэлэрэ быһаарыллар. Это быһаараллар диэн дөйөн? Хау, быһаарбаттар диэн. Ударан быһаарбаттар тойоттор. Дорого говорю. Плохо, что подорожает все. Пенсионер хачыта тиийбэт. Туох да үчүгэй суох. Ити мин сөбүлэһэбин. Саха сиригэр барыта хостонор бензиммит кыһылтан кэлэр эрээри дьэ, үрдээн кэлэрэ ыарахан дии. Мин ону олох хатаан өйдөөбөппүн. Аҕа буолан эрэр даҕаны мин төбөбөр ити баппат. Наҕар оттон не хайдах быһаарыахха сөбүй? Тоҕо хайдах маннык биһиги удамыр хыанаҕа? Эти Шипкоп диэн баар этэ. Бу отуртааҕы ити Ньурба первый Арыкпан первый секретарь Бэстээххэ тэрийэ сатаабыт. Ити чэпчэки гааска эҥин көһөрөбүн диэн ону поддержкалаабатылар. Уонна Афанасий Максимов даҕаны чэпчэки оҥоробун диирин оттон советник оҥорон баран хонон бүттэ дии. Үнүрүүн сапыраакалана, урут буоллаҕына 5 мэхэ 10 литраны сапыраакалана билин буоллаҕына үнүрүүн 10 литраны сапыраакаламмыппакка сэттэ мэхэ хасара буолбута. Ону көрөмүнэ йып туохпут элбэх албыт. Анах туох билбэтим да хайдах эбит оҕолор туох. Та билим хим биир оннук үрдээн иһэрэ буолуо хим биир. Барыта үрдүүр, үрдүөхтээх диэн. Эн ханаҕына билин хына хайдаҕый? Билигин оттон пока туох хин киһи тулуйуха. Хоох үрдүк суохтаах бу. Ото хамнас иҥин турар батта. Вообще туох түрдээбэт, социальный да туох түрдээбэт ол иһин үрдүөхтаах саныбын. Олортон хайдах быһаарыахха сөбүй? Холбура хайдах үрдэтимиэххэ сөбүй бензини? Билбэппин хайдах туох да дьанаат. Ыараабыт ыараабыт киһи хас биирдии ыалга охсор буолла биир Хас биирдии ыалга охсор буолла. Ыал бюджетигэр. Уонна Та билбэтим, туох да диэн хохон. Цены на бензин? Да. Я не знаю, я как-то нейтрально отношусь. Я вообще опаздываю. А? Опаздываю, извините. Тон куһаҕан буолла үрдүүрэ. А так өйдүөм этэ тон туох диэн транспортировка өттүтүгэр эмиэ үрдээбитэ буолуоттон либо реализация где-то, наверное, повысилась. Дьон санаата араастаһар, ким эрэ өйдүүр, ким эрэ ыарахан диир. Онтон ырыаһыт Катя Черкашина уонна блогер Алексей Пономарев бэл уматыкка сыананы түһэрин диэн биллэр ырыа тылын уларытан ыллаабыттар. Когда ты стоила гроши, когда за цены твои мог купить аки-зяки. Сейчас ты стоишь, как квартира без ипотеки. Из-за этого душа плаки-плаки. Тоҕо бэстээх, тоҕо иккилээх, реально ынырык сыаналаах. А, ода Катя эн туох дии саныыгыный, Тоҕо сэкэрим ярата, бензин сыаната үрдэтии хомотор мин сүрэхпин чэпчэттим эргиллэн чэпчээн эрэлбин сүтэрбэппин. Ырыаҕа ылланарын курдук сыана түһүүтүн өтөрүнэн көһүппэппит эрээри, хамнас үрдээтэҕинэ баҕар олохпут өссө чэпчиэ дуу диэн эрэл кыыма хаалар. Ол эрэн судаарыстыбаннай уорганнар хурнулуктартан куоталлара туспа ураты хартыына. Дьулус Иванов, Илья Жараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Онон суруналыыстартан куотумаҥ диэххэ наада. Иһин биир оттон дьон хараҕа буллахпытчы бу телевидение, радио, онон күндү халайааччылар хайаан даҕаны оттон эһиги туоххутун санааҕытын эмиэ истиэхпитин баҕарабыт. Дьэ, ото биһиги сэтинньи ыйга үктэннибит, баай байанай ыйа үүннэ, хас биирдии саха эр киһитэ бу кэмҥэ бултуур-алтыыр. Маныаха бүгүн биһиги сэтинньи ый үгэстэрин, суолтатын туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Ол курдук, биһиэхэ сарсыарда ыалдьыттыы кэллэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх зоотехнига, үлэ бэтэрээнэ Андрей Варламов. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, Андрей Алексеевич. Онтон дьэ, сэтинньи баай байанай ыйбытыгар үктэннибит. Оттон биһиги сахалар бу былыр-былыргаттан, өбүгэлэрбит саҕаттан хас биирдии ыйы ааттаан, суоллаан, суолталаан, онно билгэлэнэбит даҕаны. Холобура, бу сэтинньи ыйга кыһын бастакы ыйа диэн ааттыыбыт дии уонна оттон кыһыҥҥа үктэннибит. Итиэннэ саас бу хайдах дьыл кэмэ буоларын игин диэн билгэлииллэр. Манныттан эн бу ый туһунан туга этиэҥ этэй? Дьэ бу сахаларга хаамай күтүлээх ый. Тоҕо диэтэххэ кыстыкка киирэллэр. Саха тыа дьоно бүтүннүүтэ сүөһүлэрин хотоҥҥо киллэрэн арый да иллэҥсийэллэр, муус ылаллар, муҥхалыыллар. Булчут өттүлэрэ бүтүннүү тыаҕа таханнар булка, алка дьэ билигин хаамай тоҕоостоох кэмнэр. Ити кэми кэтэспит киһи саха сиригэр элбэх буолуохтаах. Холобура 400-тэн тахха тыһыынча сахалар баар буоллахпытына, аҥарбыт хайаан да булчут буолуохтаах. Онон ити хаамай кэтэһэр кэммит. Наһаа үчүгэй. Оттон олох сайдыытын кытта экология кыһалҕата сытыытык турар. Онон бу күн бүгүн бу кыыл тарҕаныыта, бу тыынар тыыннаах биһиги айылҕабытыгар төһө үчүгэй балаһыанньаҕа сылдьарый, уонна бу экология уларыйыыта хайдах дьайарый эн көрөкүн? Бу үрбөтүөт сыл дьигинэн ыарахан куһаҕан хасыйан сыл кэлэн ааһан эрэр. Бу сыл кэнниттэн мин ханыахпар өссө түөрт үтүө сыллар кэлиэхтэрэ. Онон быйылгыны тулуйан, уоннаттан билигин бу кыһыммыт хайтах буоларын ону билгэлээн мин итиннэ ити боппуруоһунан улаханнык оттон дьарыктаммаппын. Мин Балаҕачыанайа буола эбэтэр муус устар сэттэ күнүн кэнниттэн ити уонна кыһыҥҥы ыйдарбын бэрибиэркэлээн кыылбын-сүөлбүн хайдах үөскээбиттэриттэн көрөммүн сыл аайы 30 сыл буолла ити дьылы күнү билгэлээбитим Сибиряков Максим Николаевич сүбэтинэн. Онон ааспыт сыллааҕы бу 24 сыллааҕы баһааскы билгэбит Саха сиригэр Байана сурунаалга Туймаадаҕа барылара таххыбыттара. Ону улаханнык сыыстарбатыбыт диэммит хайыыбыт. Онон оттон билигин даҕаны итини Былаҕачыанаев кэнниттэн сааскы, сайыҥҥы, сааскы кэмнэри эмиэ билгэлиэхпит. Оннуттан ити хаһыаттарга даҕаны ханна эмэттэн эмиэ билин хаһыаттарбыт Туймаадабытын холобура тохтотон бистилэр. Байана сурунаалбытын эмиэ тохтотон баран ити билигин саҥаттан эмиэ таһааран эрэллэр. Онон информацияҕа те билигин телевидениебит уонна радиобыт эрэ хаалла быһыылаах мин көрдөхпүнэ. Кыл-сүөл үөскээһиниттэн көрөн холобура быйыл дьыл кутуйах бүтүннүүтэ күөл кытыытыгар киирдэ диэн ити Мугудайга бара сырыттахпына кэпсээтилэр. Онон сибээстээн эһиил сайын кураан буолуо диэн кэпсииллэр. Биир, иккис, иккис кэпсиир дьоммут бу туох диэн быйыл күһүнү быһардаата, сирин силимнээтэ, онон ол кэнниттэн кыһын устатыгар хаарын түһэрбэккэ муҥнуоҕа диэн. Оччоҕуна хаар түспэтэҕинэ кыраһа эбэтэр бурдук сиртэн таххар сылаас тахха-тахха Былыт да буолбакка, хаар да буолбакка, хаарбыт чараас буолуохтаах. Ити Саҥа дьылга дылы итинник буолара буолуо. Саҥа дьылга диэри улаханнык тымныйымыан сөп. Ол гынан баран тохсунньу, олунньу, кулун тутар ыйдарга химия тымныйыаҕа. Саха киһитэ биһиги дьигинэн тымныыбытынан, хаарбытынан онон киэн туттабыт. Онон сахам кыргыттара биһиги не тэнитэр, уһатар, икки саҥардарбыт, бары таптыыр дьоннорбут үчүгэйдик истээх астаан кэтэн, шарфиктанан, ити билигин кыраһыабай унтуулары бүтүннүү дьоро-дьороччу кэтэҥҥит кыһыны оччоҕуна тугу да билбэккит ээ. Тымныыны билиммэккит. Тымныы баар буоллаҕына биһиги ыалдьыбаппыт, тымныы баар буоллаҕына биһиги доруобай буолабыт, тымныы баар буоллаҕына биһиги хайдабыт. Бу кэлэр сыл онон бу Байанай ыйыгар онноор Америка билигин оттон президеннэргэ быыбардаары сылдьаллар дии. Ити быыбар кэнниттэн уларыйыы бөҕө таххыаҕа. Сэрии тохтуон сөп. Биир, бииринэн Зеленскэйгэ күн аайы хаччы биэрэн көмөлөспөттөрө буолуо. Биһи оҕолорбутун сөптөөҕүн элбэх баҕайы улуустарга, нэһилиэктэргэ барыбыт нэһилиэктэрбит аайы оҕо бөҕөнү сүтэрдибит. Ыарахан баҕайы. Онон бэһэри тохтуура буолла дии. Тохтуоҕа. Оннук буоларыгар эрэниэххэйиҥ. Онотон тиэмэбитигэр төттөрү киириэххэйиҥ. Сэтинньи ый суолтатыгар. Сэтинньи ыйга тым бу булт алт кэмэ дэлэйэр диэн дии билгэлиибит уоннаттан урутуркаттан онно суолта уурабыт ас үөл элбиир кэмэ диэн кыстыкка бэлэмнэнии кэмэ. Онуоха дьэ бу билигин булчуттар бултуу баралларыгар араас сиэри-туому тутуһан хайаатар даҕаны тыаҕа айылҕаҕа тахсарга ол сиэри-туом тутуһуллуохтаах диэн. Маныаха эдэр дьон бу эдэр ыччаппыт, ыччаттарбыт, ыччаттарбытыгар ханатыахха, этиэххэ туох диэн сүбэлиэн-амалыан этэй бу түгэнинэн туһунан? Дьэ бу кэмҥэ саха дьонугар үксүгэр муҥха, муҥха буола турар. Муҥха сиэрэ-туома диэн олох туспа. Муҥханы билэр кырдьаҕастар аҕыйаатар аҕыйаан иһэллэр. Муҥханы хаамтарааччылар, муҥханы таҥааччылар даҕаны. Ол гынан баран сиэрэ-туома биир. Муҥха балыга кэллэҕинэ, уол саха ыала бүтүннүүр кыстыыр аһын булунар. Итини биһиги дьоннорбут биир күөл балыгынан онон сөп буолбаппыт. Ол иһин итини муҥхаһыттарга дьэ туһаайан этиэхпин баҕарабын муҥхалаан бараҥҥыт балыккыт бытахай да өттүн буоллун биригээдэ тэринэҥҥит саатар биэстии күөлгэ төттөрү ыытыахха наада. Уонна үөскэтиэххэ наада балыгы. Балыгы соботтон ордук үчүгэйдик үөскүүр балык суох. Мин сүүрбэччэ отучча сыл ити дьыаланан дьарыгырдым. Элбэх күөлү балыктаатым. Ол гынан баран олох постоянно кинини көрбөтөххүнэ, истибэтэххинэ, ыыппатаххына бу балык төттөрү эстэр эбит. Онон итини уонна айылҕаҕа биир харыстабыл диэн баар. Бу саха дьоно өксө булчуттарбыт. Биһиги күөллэрбит хомустарын бүтүннүү андаатар диэн кыыл кэлиэҕиттэн ыла американец диэн ааттыыбын мин. Онон ити кинилэр содулларынан бүтүннүү хомуһу сиэн биһэннэр куспут олох олохсуйбат буолла. Онон нэһилиэктэр аайы хаатар кырата биэстүү күөлү хомуста үүннэр. Хомус оттон тугунан сиэмэтинэн үүммэт быһыылаах. 4-5 сыл дьарыктанан көрдүм да үүммүтүн көрбөтүм. Арааһа силлиһинэн үүнэр быһыылаах. Биология институтун кытта кэпсэтэн көрдүм да онно быһааран биэрбэтилэр. Онон итинэн дьарыктанаары сылдьабыт. Онон айылҕаны хайаан даҕаны харыстыахха наада. Айылҕаҕа барбыт киһи ити элбэх да буолбатар. Холобура хас эмэ киилэнэн, арыынан, алаадьынан буолбакка, үс алаадьылаах буоллаххына сөп. Үс алаадьы, сиэл уонна кыра таҥас сыыһа. Онон хайаан даҕаны аартыкка киирэҥҥит, ону уурдаххытына бииринэн дьоллоохтук сылдьаҕыт, иккиһинэн бултуйаҕыт, үсүһүнэн кэлэр кэнэҕэс киргиитигэр үтүө суолу оҥороҕут. Махтал буолуохтун бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна бу сэтинньи ый үгэстэрин туһунан бэйэҥ санааҕын эппиккэр уонуттан бу сэтинньи ыйа баай барыылаах байанай эһэккэбит хас биирдии саха киһитин күндүлээтин диэн баҕа санаабытын тиэрдибит, онотон барыта киһи сиэринэн буоллун диэн бэсир. Андрей Алексеевич, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, доруобай, чэгиэн сылдьын. Бу тиилээхпин эби бу кэмҥэттэн Бүттүбүт. Аха, бириэмэбит хойох кылгас буолан бүттүбүт. Билигин кылгас тохтобул. Сырдыгы сыдьаайар кэрэни кэрэхсиэри түөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар бука бары көрөөччүлэрбитигэр үүммүт үтүө сарсыарданан. Уйгулаах олохпут утумун салҕааммыт кэскиллээх кэммит кэрэтин сэргээммит үүммүт үтүө күнү үөрүү-көтүү аргыстаах көрсүөххэ аламай күн сыламынан күндү көрөөччүлэрбит сайдам сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо. Бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ буола турабыт ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Семенов. Күндү көрөөччүлэрбит санатабыт биһиги быһа эпииргэ үлэлии турабыт WhatsApp аһан ситиммитигэр эһиги бэйэҕит истин илдьиттэргитин бу нэһилиэккитигэр бэйэҕит улуускутугар туох сонун буола турарын ыытыаххытын үллэстиэххитин сөп оччоҕуна биһи тон хайаатар даҕаны ону ааҕан тириэрдиэхпит диэммит этэбит. Маныаха биһиги Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда аҕыс час буолла биэриибит иккис түһүмэҕэр үктэннибит. Санатабыт, бүгүн халандаары арыйбыппыт сэтинньи маҥнайгы күнэ саҥа ыйга үктэнэн турабыт. Онон бэйэ-бэйэбитин эҕэрдэлиэххэйиҥ баай барыылаах Байанай ыйа диэн ааттыыллар. Онон өрүү биһиги дьоммут-сэргэбит өттүк харалаах, илии тутуурдаах буолуҥ. Баай барыылаах Байанай эһиккэҕит эһигини күндүлээтин диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онон муҥха кэмэ саҕаланна дии. Аха, оннук. Муҥха кэмэ, куйуур кэмэ, идэһэ кэмэ. Бу барыта урут уруккаттан биһиэхэ сахаларга бырааһынньык курдук ааһааччы, ааһар буолар этэ. Онон дьэ кыһыҥҥа үктэммит бастакы ыйбытынан, бастакы күммүтүнэн бука барыгытыгар итии истин эҕэрдэ диэн туран, бүгүн Сахабыт сиригэр уонна Дьокуускай куоракка халлааммыт күммүт-дьылбыт туруга хайдах буолуой? Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 21 градус тымныы этэ, күнүһүн 16 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 27, күнүһүн 16, соҕуруу улуустарга 8 Бүлүү бөлөх улуустарыгар 17, 14, Өлүөнэ алын тардыытынан 27, 23, арҕаа улуустарга 20, 10, Халымандиир улуустарыгар 35 сүрбэ Дьааҥыга 33 19, хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 28, күнүһүн 23 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 19 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 761 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу-арҕааттан сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 17 градус тымныы буолуоҕа диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Онтон дьэ билигин бары үлэҕитигэр, уһуйааҥҥытыгар бараары сылдьар буолуохтааххыт. Оттон оскуолаҕа үөрэнэр оҕолорбут эһиги оскуола сынньалаҥар бастакы сынньалаҥа, үөрэх дьылын бастакы сынньалаҥар олорор буолуохтааххыт. Онон оттон сынньанын, утуйун, ол эрээри үөрэххитин умнуман, дьиэҕэ үлэҕитин сорудаххытын хайаатар даҕаны толорун. Онтон бу үлэҕэ, үөрэххэ уһуйааҥҥа аттынаары сылдьар көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ ситиһиилээх күнү баҕарабыт уонна бу чааска сарсыардааҥы республикабыт сүрүн сонуннарын таһарах. Үтүө сарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияға Лилия Ларовская үлэлиибин. Киин куоракка Жатай төхтүр хайысханнан таһаҕаһы тиэйиини сөргүттүлэр. Транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, алтынньы 31 күнүгэр сарсыарда икки кытылга барыта 300 ыарахан уйуктаах массыына уочараттаан турбут. Ааспыт күн устата баржа икки рейс оҥордо, санаттахха Өлүөнэ өрүскэ гидрологическай балаһыанньа уустугуран, быстах кэмҥэ тустаах хайысханнан сырыы тохтоон турбута. Саха сиригэр геологоразведканы сайыннарыыга федеральнай бюджеттэн 18 миллиард кэриҥэ солкуобай үп көрүллүө. Бу үп Саха сирэ геология возрождение легенды диэн федеральнай бырайыакка минераллаах сири баһылааһыҥҥа пилотнай статуһу ылбытынан тыырыллыа. Бэлиэтиир буоллахха, Саха сирэ билигин геология өттүнэн хүрбөтү өтөрө бырыһыан үөрэтиллэн турар, онтон республикаҕа тустаах салаа үлэтэ ыытылларыгар сыллата 5 миллиард солкуобай тыырыллар. Арктика улуустарын балыыһалара биир кэлим медицинскэй информационнай тиһиккэ киириэхтэрэ. Тустаах тиһиккэ пациеннар карталарын сэтинньи ыйтан уган саҕалыахтара. Информационнай тиһиккэ Ил Дархан бигэргэппит былаанынан көһүөхтэрэ, ону бу сыл түмүктэниэр диэри доруобуйа харыстабылын 56 тэрилтэтэ регионнааҕы кэлим систиэмэҕэ үлэлиэхтэрэ. Бу тиһик персонал үлэтин тупсарыа, итиэннэ медицина бары өҥөтүнэн туһаныыга кыах биэриэ. Быйылгы сылы дойду президенэ дьиэ кэргэн сылынан биллэрэн турар. Манна дьиэ кэргэн бүттүүн доруобуйатын тупсарыыга туһуламмыт араас тэрээһиннэр, акциялар ыытыллаллар. Билиҥҥи кэмҥэ болҕомто дьахтар аймах доруобуйатыгар ууруллар буоллаҕына, эр киһи доруобуйатыгар олох кыра. Холобура, тыа сирдэригэр уролог, андролог быраас суоҕун кэриэтэ. Үөрэхтээх специалист аҕыйаҕыттан, сырдатар үлэ мөлтөҕүттэн эр киһи сыл аайы уролог, андролог бырааска сылдьар культурата сайда илик. Чуолаан бу саха эр дьонугар сыһыаннаах Ньурба улууһугар быйыл оҕолонор саастаах эр дьоҥҥо уонна дьахталларга диспансеризация ыытыллар. Быйылгыттан уон саастарыттан түөрт саастарыгар дылы эр дьон диспансеризация бараллар. Репродукция здоровья мужчин диэн аатта. Аха, барыта сүүс сүүрбэ киһи эр дьон көрдөрдө. Бу диспансеризация аһалларыгар хас этапта, ол иккис этаптарыгар спермограмма уонна УЗИ предстательной железы көрдөрөлөр. Онтуктары барыта босхо барар, босхо буолар. Бу өрөбүллэргэ Дьокуускайга Өрөгөй спорт комплексыгар көҥүл тустууга Россия спордун маастара, Ил Түмэн народнай депутат Александр Крылов кириэһигэр көҥүл тустууга Россиятааҕы турнир ыытыллыаҕа. Манна Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатыттан 98 тустуук кыттыаҕа. Хамаандаҕа ааспыт Коркин турнирын чөмпүйүөннэрэ уонна призердара Александр Авелов, Константин Капрынов, Андриан Ленскэй, Ньургун Сергин, Максим Толмачев уонна Никита Хабаров киирдилэр. Турнирга кытта Бурятия, Тыва, Владивосток, Иркутскай, Кемерово, Красноярскай, Новосибирскай, Хабаровскай уонна Монголия тустууктара кэлиэхтэрэ. Турнир кыайыылаахтарын иһигэр 1 миллион солкуобай уу харчынан бириис оонньотуохтара. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсөххө диэри. В магазине «Элис» скидки на все. Платья, костюмы, юбки и блузки из премиальной итальянской пряжи со скидкой 20%. Капсульные коллекции от 42 до 56 размера. Принимаем карты «Одарич» и «Халва». Торговый центр «Оптимист», пятый этаж. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биһиги биэриибитигэр хаһан даҕаны кэһиллибэт үгэстээхпит уонна үгэскэ кубулуйбут наһаа үчүгэй рубрикалардаахпыт. Ол курдук биэриибит уонна саҥа чааспыт саҕаланыыта сулустар сүбэлэрин эһиэхэ анаан көрдөрөбүт, иһитиннэрэбит. Бүгүн туох сүбэлээх-амалаах эбиттэрий көрүөххэ. Хой, эрдэ туруоруммут сыалгын ситиһэригэр көмө буолар сүрдээх үчүгэй түгэн тосхойуо. Күн иккис аҥаарыгар дьыалабыай кэпсэтии таһаарыылаах буолуо. Үлэ үгэнигэр сылдьаҥҥын ис туруккун кэтэнэн көр, доруобуйаҕын харыстаа. Оҕус, дьоҥҥо үтүө сыһыаныҥ эн көтөр кынатыҥ. Сарсыардаттан тулалыыр дьоҥҥор үгүс үтүөнү, үтүмэн үөрүүнү бэлэхтээҥҥин дуоһуйуоҥ. Итэҕэй, өскөтүн эн олоххор уустук кэм кэлэр түгэнигэр, эйигин өйүүр дьон аттыгар баар буолуохтара. Игирэлэр, үп-харчы сыһыаннаһыыларыгар ордук үчүгэй күн. Саҥа дьыала тэринэр, урбаан эйгэтин баһылыыр соруктаах буоллаххытына, бүгүн эһиги күҥҥүт. Арай уордам, бэйэмсэх буолууттан төлөрүйэриҥ ордук. Араак, үлэ күнэ таһаарыылаах буолуоҕа. Салалтаҥ эйигин үрдүк таһымнаах исписэлиис, барыны-бары сатыыр киһи быһыытынан сыаналыыр, таһымҥын тута сырыттаххына, инникитин үгүһү ситиһэр кыахтааххын. Хахай, дьону кытта алтыһыыга сэрэхтээх буолуу ирдэнэр. Бэйэ кистэлэҥин күдээринэ арыйыы, кэпсээһин соччото суох түмүккэ тиэрдиэн сөп. Кыыс, ханнык да түгэҥҥэ бэйэҕэр эрэллээх буол. Өйдөспөт түгэн үөскээтэҕинэ саарбахтаабакка бэйэ санаатын этинэриҥ үчүгэй. Төбөҥ үрдүгэр дьону тыннарыма, бэйэҥ чиэскин харыстаа. Ыйааһын, Күүскүн-уоххун туһата суохха барыыртан сылайбатыҥ дуо? Болҕомтоҕун биир дьыалаҕа уурдаххына, эрдэ сэрэйэн да көрбөтөх ситиһиилэргэр кимэн киириэҕиҥ. Скорпион, эн этэр идиэйэлэриҥ сырдык инникилээхтэр. Тулаҕар наадалаах дьону түмэн үлэлэстэххинэ, санаабытыҥ барыта сатаныа. Сүрүнэ, сүрэҕэлдьээмэ. Охчут, күнү эрдэттэн былаанныыр ордук. Тугу гыныахтааххын билбэт, барар-кэлэр сиргин быһаарыммат буоллаххына, ытыскын соттон хаалар куттал баар. Чубуку, бу күнтэн үгүһү кэтэһимэ. Барыта эн эппитин курдук буолбата чахчы. Ону ылынар кэм кэллэ. Атын дьон этэр санаатын болҕомтолоохтук иһит, утарылаһыма. Күрүлгэн, бүгүн доҕоттордуун көрсөргө, бириэмэни дуоһуйа таарарга бэртээхэй күн. Үлэттэн сынньана таарыйы айылҕаҕа тахса сылдьыҥ, тыыны-быары кэҥэтэн кэпсэтиҥ, алтыһыҥ. Балыктар, өрүү куһаҕаны саныы ырыҥалыы сырыттаххына барыта сатаммат буолара чахчы. Санааҕын сайҕанан, үчүгэйи эрэ санаан, бэйэҕэ итэҕэли күүһүрдэн сырыттахха, дьоллоох түгэннэр үксүү туруохтара. Тэтик сонуннарбытыгар киирэбит. Ол курдук, Саха сирин Арассыыйа үрдүгэр саамай киинэ сайдыбыт регионунан ааҕаллар уонна ол чахчы. Биһиги Сахабыт сирэ бу Москва уонна Петербург кэнниттэн үһүс миэстэҕэ сылдьар диэн этээччилэр, оннотон бу киинэ сайдыыта хайа баҕар норуот судаарыстыба кыаҕын сайдыытын көрдөрөр бэйэтэ көрдөрүү буолар. Саха режиссердара, киинэ артыыстара төһө да аҕыйах буолаллар, талааннарын, кыахтарын күүһүнэн өрөспүүбүлүкэҕэ бүтүн киинэ индустриятын тэрийэн таһаарбыттарыттан сөҕөбүт эрэ. Бу алтынньы түмүгүнэн саха киинэтин историятыгар саҥа рекордтар оҥоһулуннулар. 2016-2024 сылларга Киинэ пуондатыгар регистрацияламмыт 72 сахалыы киинэ холбуу кассатын хомуура 500 миллион солкуобай буолбут эбит. 2024 сыл саҕаланыаҕыттан касса хомуурун суумата 104 миллион солкуобай. Ааспыт сылга бу көрдөрүү 100 миллион солкуобай эбит. Триумф киинэ хомуура аҥаарда 102 миллион солкуобайтан тахса. Бу күннэргэ сумма 105 миллион солкуобай кирбиини ситиһиэхтээх диэн сабаҕалыыллар. Өрөспүүбүлүкэ киинэ ситимигэр прокат холбуу суумата 300 мөлүйүөн солкуобайы куоһарар. Бу барыта Саха сиригэр киинэ индустрията сайдыытын биһиги режиссердарбыт уонна кинилэр хамаандаларын үлэлэрин мэктиэтэ буолар. Онон бука бары саха көрөөччүлэрэ эҕэрдэлэһэн кэбиһиэҕин диэммит этэбит. Онтон дьэ быйыл дойдуга дьиэ кэргэн, онтон сахабыт сиригэр оҕо саас сыла биллэриллибитэ. Маныаха 2024 сылга республикаҕа элбэх оҕолоох ыал ахсаана үс төгүл үрдээн 34 тыһыынчаны куоһарбыт. Бу ыалларга барыта холбоон 118 тыһыынча оҕолоохтор эбит. Саха сирэ Арассыыйаҕа оҕо төрөөһүнүнэн 10 бастыҥ көрдөрүүлээх эрэгийиэннэр истэригэр киирэр, оттон Уһук Илиҥҥэ бастакы сылдьар. Нэһилиэнньэ ахсаана элбиир, дьиэ кэргэн тэнийэр диэн Саха Республикатын үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министр Елена Волкова иһитиннэрбит. Манна эбии этэр эбит буоллахха, Саха сирин баһылыгын балаҕан ыйынааҕы ыйааҕынан элбэх оҕолоох ыаллары эбии өйүүр миэрэлэр көрүллэллэр. Итинни төрдүс күнүттэн Дьокуускайга элбэх оҕолоох ыал бастакыттан 11 класстарга үөрэнэр оҕолоро автобуска босхо айанныыр кыахтаахтар. Наһаа үчүгэй. Ити курдук биһиги тэттик сонуннарбытын түмүктээтибит уонна биһиги өссө биир сонуннаахпыт. Ол курдук Тооку оҕо ойуулугун сөбүлээччилэргэ, сэргээччилэргэ үтүө сонун. Ол курдук күндү көрөөччүлэрбит, эһиги оҕолоргут саамай сөбүлээбит ойуулуктара Тооку ойуулук сүрүн дьоруойун бу курдук сувенирэ бэлэх быһыытынан атыыга таҕыста. Эһиги бу сувениры Сказка Бэби диэн маҕаһыынтан бараҥҥыт ылыаххытын сөп. Кинилэр аадырыстара Лермонтов уулуссатын 49 нүөмэрдээх дьиэтигэр бааллар. Онон оҕолоргутугар күндү бэлэх оҥостоҥҥут, күндү бэлэх оҥороҥҥут үөрдэҥҥит, тооку оҕо сувенирин ылан үөрдээрин диэммит этэбит. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, харыс сиргэ халбарыйыман. Өсө төгүл үтүө сырна молохтун күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги саха дьоно урут уруккаттан өбүгэ саҕаттан күн-дьыл туругар ордук болҕомтолоохтук сыһыаннаһабыт. Кэм уларыйыыта барыбытыгар даҕаны улахан суолталаах. Биһиги дьолбутугар хас бээтинсэ ахсын саха ханаалыгар Тускул билгэтэ тахсар Тарас Лукич Тарасов бэйэтин санаатын үллэстэр. Дьэ, бу түгэҥҥэ Тускул сүбэтигэр болҕойуохха. Үтүө саданан телевизоры көрөчүлэр. Бастан туран айыһы тие хотон сылынан уонна баай байанай айыы үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Билигин кыстык кэлбитинэн үгүс улуустарга урукку сылларга холоотоххо олох хаар суох диэн этиэххэ сөп. Ол курдук, илин эҥэр улуустарга түөт, 14 сантиметр, киин улуустарга Дьокуускайга, Намҥа, Покровскайга 2 түөт 8 сантиметр, Бүлүүгэ 16-тан 22 сантиметрга дылы, Верхоянскайга 12 сантиметр, Орто Халымаҕа саамай саха сиригэр халыҥ хаарбыт 25 сантиметр хаар баар. Сэтинньи ыйбыт илин эҥэр улуустарга үһүс декадатыттан сэтинньи 25 күнүттэн түүнүн 37, күнүһүн 32 градус тымныы буолуоҕа. Онтон 40 градустаах тымныылар пока суохтар. Киин улуустарга сэтинньи 20 күнүн кэнниттэн түүнүн 30, күнүһүн 27 градус буолуо. Бүлүү эҥэр улуустарга түүнүн 34, күнүһүн 30 тымныылар буолуохтара. Оттон соҕуруу улуустарга түүнүн 28, күнүһүн 23 градус тымныы буолуоҕа. Саамай тымныы улуустарбытыгар Өймөкөөҥҥө, Дьааҥыга 40 градустаах тымныылар сэтинньи ый 20 күнүн кэнниттэн түһүөхтэрэ. Эрдэ эппитим курдук, Бокуруоп күн сылаас буолан тымныы хойутуур. Онон ордук транспордаах дьон сэтинньига массыыналарын дьиэ таһыгар туруоруохтарын сөп. Ахсынньы ыйтан гаражка киллэриэхтэрэ. Билигин сэтинньи ый икки күнүттэн сэттэ күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Дьэ, ол курдук Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуота өрөгөтүүҥҥэ тыа сүүрбэ тыа сүүрбэ үс, күнүһүн уон аҕыс уон тоҕус, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ тыа сүүрбэ алта уон тоҕус, күнүһүн уон аҕыс, уон үс градус буолар. Уонна Илин эҥэр улуустарга бу чэппиэр эрэ күн кыра хаардаах. Киин улуустарга, киин улуустарга бу субуота өрөгө түүҥҥэ өттүгэр уон алта, уон биэс градус, күнүһүн уон икки, уон градус тымныы буолар. Уонна кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр уон сэттэ, уон тоҕус, күнүһүн уон түөрт, уон биэс уонна бу чэппиэр күн киин улуустарга хаардаах буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота арылга түүҥҥэ өттүгэр сүүрбэ түөрт сүүрбэ үс, күнүһүн уон аҕыс, уон сэттэ. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр уон биир, уон түөрт, күнүһүн уон икки, аҕыс градус тымныы буолар. Уонна бу сэрэдэ күн Бүлүү эҥэр улуустарга хаардаах буолуоҕа. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалуска субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр уон биир, уон биэс, күнүһүн аҕыс, уон икки градус буолар. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ күн сэттэ, күнүһүн нол градус, чэппиэр күн түөрт, күнүһүн икки градус буолар. Уонна бу соҕуруулуу арҕаа улуустарга сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ манна сииктээх хаар түһүөҕэ сигирээн, онон дьэ бу хаардаах ардах түһэрэ күүтүллэр. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 32-31 градус тымныы, күнүһүн сүүрбэ сүүрбэ алта градус тымныы, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 32-33, күнүһүн сүүрбэ алта сүүрбэ сэттэ градус тымныы буолар. Уонна бу Өймөкөөнүгэр кыра быстах, кыраһа хаарыра баар, манна сэрэдэ уонна чэппиэр күн. Дьааҥы улуустарга субуота арыгы түүҥҥэ өттүгэр 31-33, күнүһү 27 29 уонна сэрэдэ чэппиэр күн түүнү 27 26 уонна сэрэдэ күн кыра быстах хаардардаах буолуоҕа. Халыман Нигер улуустарыгар. Халыман Нигер улуустара субуота арыгы түүҥҥэ өттүгэр 28 29, күнүһүн 24 23 градус тымныы уонна сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 26 22, Күнүһүн уон аҕыс, уон тоҕус уонна чэппиэр күн бу Халыман Нигир улуустарыгар хаардаах буолуоҕа. Аны Арктика эҥэр улуустарга. Арктика эҥэр улуустарга бу субуота өлгө түүҥҥэ өттүгэр сүүрбэ биэс, сүүрбэ үс, күнүһүн сүүрбэ үс, сүүрбэ икки, онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр сүүрбэ икки, сүүрбэ биир, күнүһүн уон аҕыс, уон сэттэ градус тымныы буолуо уонна оптуорньук сэрэдэ күн эмиэ хаардаах буолуоҕа. Дьэ уонна күммүтүгэр дьэ бу ааспыт алтынньыга сүрдээх куһаҕан күннэр буолбуттара элбэх баҕайыта. Онон киһиэхэ охсуута наһаа улахан. Ол гынан баран бу сэтинньибит саҕаланыыта үчүгэй курдук. Ол курдук сэтинньи икки күнүттэн сэттэ күннэригэр дылы барыта икки бааллаах, ол аата улахан эстии суох. Онон барарга-кэлэргэ, айанныырга саамай үчүгэй күннэр тураллар. Сайдам санаалаах сахам дьоно, долоону тосхотооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаһаайына, тумул тыа тойоно, кыһыл саһыл кымньыылаах, бардам туттуу, барылы кэскил, барылаах баай байанай тойон эһэм бэттэх көрөн мичик гын. Туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Көрөөччүлэрбит биһиги үөрэ-көтө саҥа күн биэриибитин салгыы ыытабыт. Онтон бу түгэҥҥэ ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Һөҕүҥ диэн саха тыла худуоһунньук хараҕынан диэн аныгыскы аныгы ускуустуба быыстапкатын аһыллыыта буолуоҕа. Бүгүн Арт-Систем галереяҕа бу туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттар кэллилэр. Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, Россия суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Елизавета Мигалкина уонна графист худуоһунньук, Арассыыйа худуоһунньуктарын сойууһун чилиэнэ Василий Камшилин. Үтүө сырдынан күндү. Үтүө сырдынан. Сырдынан доброе утро. Антон дьэ быйыл бу проекткыт иккис төгүлүн тэриллэн ыытыллан эрэр бүгүн открытие үөрүүлээх быһыга-майгыга арыллыахтаах. Онон дьэ суолтатын ис хоһоонун көрөөччүлэргэ сырдатыахха. Һөҕүҥ саха тыла худуоһунньук хараҕынан быыстапка быйыл иккис төгүлүн ыытылларын ис хоһоонун арыйар сырдатар эбит буоллахха, биһиги Саха сирин культурата общественниктар хамсааһыммыт 19 сүүрбэ сыллаахтан ыла үлэлээн саҕалаабыппыт. Онтон 2 сыллааҕыта ол бу маннык быыстапка тэрийиэххэ диэн санааҕа кэлбиппит. Биһиги сахабыт тыла хомойуох иһин Россияҕа 136 сүтэн эрэр тыллар ахсааннарыгар киирэрин долгуйа истибиппит уонна биллэн турар бу сурукка киириибит бу холобура гаджет үөдүйүүтүгэр саха дорҕоонноро, саха буквалара гаджет үөдүйүүтүгэр улаханнык охсууну ыллылар диир сымыйа буолбата буолуо сөп. Тоҕо диэтэргитин бары билэн олоробут һ дорҕоону сымнатар дорҕоонунан өбүт о үүбүт уу солбулунна дии үүннэн солбулунна холобура үөрүүбүт уоруу буолбутун бука бары билэн олоробут оннук бу сүрдээх ытыы ыйытык иннигэр турбут буоламмыт биир дьоҥҥо сэргэҕэ бу саха дорҕоонноругар саха тылыгар сыһыаны болҕомтону тардыахха диэн саҕалааппыт бу проекттары уонна быйыл бу проекпыт Саха сирин худуоһунньуктарын союһун кытары Ольга Афанасьевна Скориковалаахтыын уонна Национальнай библиотеканы кытары Саргылана Васильевналаахтыын түмэн президент культураны өйүүр гранынан ытыл, иккиһин ытыллан эрэр. Василий, вы в этом году участвуете уже второй раз. Какие впечатления этого проекта и, в общем, ваше мнение? Ну, проект очень интересный, как бы расширяет кругозор. То есть, допустим, до этого всегда рисовал натюрморты, городские пейзажи, пейзажи, да, а здесь немножко как бы историей поинтересовался. Вот, допустим, у меня шрифтовая композиция связана с алфавитом, вот, и искал информацию, чтобы уже правильно передать идею, да, в своих работах, ну и чтобы зрителю, кто будет смотреть, было интересно. Вот. Ну и, конечно, вот когда сейчас второй уже, да, это ну, проект идет. Так, когда первый был проект, были встречи с гостями, и художники рассказывали про свою работу, ну, там историю, да, краткую. Вот. А так вот, мне вот интересный данный проект. Можно ну, исследование провести, вот, и потом публике, да, рассказать про забытый, может быть, там, алфавит, вот, и как он был, как он становился, да, и к чему сейчас пришло. Вот. У меня образовался очень интересный вопрос. Есть графический художник, а есть графический дизайнер. Вот в чем отличие вот этих профессий? Ну вот, допустим, графический дизайнер, они, ну, с техникой, ну, с помощью техники, да, работают. То есть компьютер, планшет и так далее. А если брать художник-график, они могут быть станковый художник-график, то есть это с помощью печатной техники, там, линогравюра, литография, офорт. Вот. Ну и просто график, который работает в разных техниках, как там карандаш, тушь и так далее. Вот, вот это только будет отличие, скорее всего. Мы сказали, что вы уже второй раз участвуете. А в этом году какой смысл несет ваше творчество, работа? В этом году постарался как бы со временем связать работу. То есть как время, допустим, вчера было, там, несколько лет назад, там, 30, там, в 30-е, допустим, года, да, и немножко связал также еще с посудой. То есть то, что Ну, как бы алфавит, да, там цифры, римские цифры, все как бы скоротечно. Время идет, время проходит, что-то новое происходит, старое забывается. Вот чтобы старого не забывали, да, вот вспомнили об этом. Вот такой какой-то подтекст и смысл. Елизавета же быйыл төһө элбэх кыттааччы кыттаары сылдьарый, онтон быйылгы тэрээһини көрөөччүлэр хайдах көрүөхтэрин сөбүй? Быйыл 30-тан тахса кыттааччы баар буолуоҕа, ааттаах-суоллаах биллиилээх ойууһуттарбытын сэргэ холобура Туяра Шапошникова, Борис Осипов, Дьулустаан Бойтунов курдук сүрдээх биллэр-көстөр ааттары кытта эдэр худуоһунньуктар, эдэр айааччылар кытталлар. Уонна бүгүн тиийэн көрүөххэ сөп. Уонна бүгүн 4 чаастан бука барыгытын ыҥырабыт. Бу ыйы быһа Белинского түрдэн түөккэ Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар. Спасибо большое. Бүгүҥҥү күҥҥүт олус ситиһиилээхтик ааста. Махтал, эһиэхэ эмиэ. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Нам улууһугар сааскы халааҥҥа эмсэҕэлээбит 75 ыал саҥа дьиэлэниэ. Бу туһунан бырабыылыстыба бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бычков иһитиннэрдэ. Ол курдук хаччынан көмөнү 20 ыалга дьиэни туттарга, онтон 55 ыалга атыылаһарга биэриэхтэрэ. Билигин Нам оройуонун нэһилиэктэригэр түөрт дьиэ оҥоһуллубут. Өссө 15 дьиэни сотору бүтэриэхтэрэ. Маны таһынан ууга барбыт дьиэлэри өрөмүөннүүргэ үп көрүллүбүтэ билигин 476 биэги өрө тардыбыттар, 199 дьиэни өссө да өрөмүөннүү сылдьаллар. Россияҕа тас дойдуттан туристар кэлиилэрэ сыл иһигэр 4,2% үрдээбит. Сыл саҕаланыаҕыттан барыта 3 миллион турист кэлбитэ бэлиэтэнэр. Ордук кэлии дьон Уһук Илин регионнарын интэриэһиргииллэр, ол курдук кинилэр Саха сиригэр, Амурскай уобаласка уонна Хабаровскай крайга сылдьаллар диэн дойду вице-премьерэ Дмитрий Чернышенко иһитиннэрдэ. Санаттахха, Владимир Путин туристарга виза режимин сымнатарга соруйбута, чуолаан Иран уонна Кытай гражданнара бөлөҕүнэн визата суох сылдьыахтарын сөп. Онтон атыттар электроннай визаннан кэлэллэр. Киин куоракка графист худуоһунньук Михаил Старостин быыстапка тарылынна. Биллиилээх худуоһунньук 65 сааһын туолар. Үбүлүөйдээх сылыгар анаммыт тэрээһиҥҥэ барыта 66 араас үлэ турда. Бэлиэтиир буоллахха, Михаил Старостин хартыыналарыгар үксүн хотугу норуот уобараһын, үлэтин итиэннэ культуратын көрдөрөр. Онон куорат олохтоохторо, ыалдьыттара быыстапканы национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ ахсынньы алтыс күнүгэр диэри тиийэн көрүөххүтүн сөп. Ото үлэлэрим миэхэ бары күндүлэр. Бары күндүлэр. Уонна бу уопсайынан үлэ талыллан турдаҕа дии. Урут холобура эдэр сылдьан быыстапкалыырбар мастерскайбыттан баар үлэбин барытын көһөрөн аҕалар этим. Билигин бұл үлэм мастерскайга мунньуллан манна мастерскайбар өссө биир быыстапка биир быыстапка оҥоруохха сөп үлэ хаалла. Онон бу талыллыбыт үлэлэр. Норуоттар сомоҕолоһууларын күнүн көрсө сэтинньи иккис күнүгэр Россия мин историям түмэлгэ этнография улахан дьыктааныгар ыҥыраллар. Тэрээһиҥҥэ кыттыан баҕалаах дьон бары Россия норуоттарын культураларын, үгэстэрин туһунан билиилэрин тургутан көрүөхтэрэ. Тэрээһин Россияҕа аҕыйах ахсааннаах норуоттара диэн тиэмэҕэ аччыгый лиэксийэттэн саҕаланыаҕа. Кыттааччылар дойду аҕыйах ахсааннаах норуоттарын культуратын, үгэстэрин, кинилэр Россия культуратыгар киллэрбит кылааттарын кытта билсиэхтэрэ. Дьыктаан 30 ыйытыылаах тест көрүҥүнэн барар, хоруйдуурга анаан 4-5 мүнүүтэ бэриллэр. Бу чаастааҕы сонуммут итинник этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Дьэ, биһиги халлааммытын өҥөс гынан көрдөххө, сулус диэн, олус диэн сулустар сүбэлэрэ буолбатах күндү көрөөччүлэр. Осунан бу космическай эбийиэктэр, Куйаар. куйаар эбийиэктэрэ хорохторо сүрдээх диэн туһалаахтар эбит, онто хорохторо кутталы үөскэтэллэр эбит. Дьэ, ону бардын биһиги биир кириспэндьиэммит хаһыста, үөрэттэ уонна чинчийдэ кэлэр материалыгар көрөбүт. Черный рыцарь диэн араас ойулукка киинэҕэ көстөр дьоруой буолуон сөп этэ. Ол эрээри бу олус дьикти, кутталлаах да диэххэ сөп сир эргийэр иитигэр көстүбэт эбийиэк. 1899 сыллаахха Никола Тесла булбут дииллэр. Онтон бу көстүүнү бэйэтин кэлин 1998 сыллаахха хаартыскаҕа түһэрбиттэр. Биир хаартыскаҕа көстөрүнэн кини сир таһыгар хамсаабакка турар. Маны көрөөт, учуонайдар араас түөрүйэни таһаарбыттара. Куйаарга көтө сылдьар бөх эбэтэр ракета чааһа дииллэр. Оттон сорохтор атын сиртэн кэлбит биһиги планетабытын кэтиир спутник дииллэр. Сорох астронавтар космоска көтө сылдьар бөхтөн ыраата сатыыр буоллахтарына, атыттар биллибэт эбийиэги сыырсаллар. Аҕыйах сыллааҕыта НАСА сир таһыгар олус түргэн сырыылаах дьикти эбийиэги устубут. Түөрт муннуктаах биллибэт көстүү сөкүүндэҕэ 78 километр түргэннээхтик көтөр эбит. Сүүрбэччэкэ мүнүүтэ космическай станция аттыгар көтө сылдьан биллибэт эбийиэк эмискэ үөһэ тахсар, ол кэнниттэн сүтэр. Бу туох буолуон сөбүй? Учуонайдар хас да сыл устата Марсы чинчийэллэр. Күн бүгүнүгэр диэри бу планетаҕа киһи олоруон сөп дуо диэн ыйытыыга хоруй көрдүүллэр. Оттон онно ким да олорбото буолуо дуо? Зонд спутниктара Марсы түһэрбит хаартыскаларын көрөн, учуонайдар олус долгуйан турардаахтар. Хаартыскаҕа сирэй ойууланар. Бу ураты көстүү Марс Кедония диэн оройуонугар баар эбит. Дьикти түгэннэр куйаарга эрэ буолбакка сирбитигэр эмиэ буолаллар. Ол курдук, 2012 сыллаахха Австралия учуонайдара чуумпу далай соҕуруу өттүгэр 60 квадратнай километр кээмэйдээх эрдэ ханна да бэлиэтэммэтэх, ким да көрбөтөх ырыытын булбуттар. Кэлин спутник хаартыскаларыгар болҕомтолорун уурбуттар, олонно арыы турара бэркэ көстөр. Туох да суох курдук, кэлин 2012 сыллаахха чинчийээччилэр дириҥник үөрэтэ таабырынаах арыыга бэйэтигэр тиийбиттэр. Онно туох да суох эбит. Кэлин учуонайдар бэйэлэрэ сыыспыппыт диэн биллэрбиттэр уоннааҕы эбийиэк мустуутун арыы диэн көрбүппүт диэн иһитиннэрбиттэр. Оттон эһиги доҕоттор, туох дии саныыгытый? Дьэ, ким билиилээх киһи ол элбэх кинигэни аахпыт киһи диэн дэлэҕэ эппэттэр. Киһи төһөнөн элбэх кинигэни ааҕар даҕаны оччонон билиитэ кэҥиир, уонуттан күннээҕи олоҕо даҕаны тупсар. Биһиги хас бээтинсэ ахсын айар кинигэ кыһатыттан ыалдьыты аҕалан эһиэхэ анаан саҥа кинигэлэри билиһиннэрэбит. Ол курдук бүгүн сарсыарда ыалдьыттыы кэллэ. Айар кинигэ кыһатын реклама салаатын салайааччыта Анисия Неустроева. Үтүө сарсыардан. Үтүө сарсыардан, Анисия. Оттон куруук буоларын курдук кинигэлэрбин дьэ кэллим. Саҥа кинигэ бөҕөтө таҕыста, өссө да тахсыа турдаҕа. Ол курдук бастаан оҕолорго анаммыт кинигэлэри кэпсиэхпин баҕарабын. Корней Чуковскайтан бары бииргэ улааппыт суруйааччыбыт Муха Сакатуха, Дылкон Сакатухан диэн. Ханнык тылынан диэтэххитинэ, эбэҥкилии тылынан уонна нууччалыы тылынан бу кинигэни бэчээттээн таһаардыбыт. Олус оҕонуттан үөрэтэр, муха-сакатуха бары билэбит дии. Үрдээх үчүгэй ойуулардаах. Уонна эбэҥкилии. Эбэҥкилии. Эбэҥкилии ааҕан көрбүт киһи хата. Аҕан көрүн аха, кириэһинэй баҕайы. Аха. Опсанам туох Чэ бу бу хоһоону ааҕан көрүм дии. Тараканил туксара саттыматте кумикорке ылантыгел укумнинун омаканнун. Наһаа үчүгэй. Оннук бу тыл тыл сүппэтин диэн оттон биһи кэлиҥҥи бириэмэҕэ эбэҥкилии тылынан оҕолорго аналлаах оонньуулары да оҥоробут, бу кинигэлэри даҕаны таһаарабыт. Аны минньигэс түүл диэн минньигэс түүл остуоруйалара Римма Корякина Хотууна кинигэтэ күн сирин көрдө. Бу гаджеттан аралдьыйабыт диэн биһиги маннык серия киллэрэн биэрдибит. Оттон биллэн турар кинигэ оҕону гаджеттан куруук аралдьытар дии. Бу остуоруйалары оттон сиэрдээх, майгылаах, үтүө сыһыаннаах буола оҕо улаатарыгар кэпсиибит. Кини утуйаары сыттаҕына минньигэс түүл диэн дии. Утуйаары сыттаҕына оттон бу кинигэни остуоруйалары кэпсээтэхпитинэ оҕо улааттаҕына оттон өйдөөн хаалара биллэн турар Остуоруйа буоллаҕа дии. Кэрэхсэбиллээх, оннук буолуо даҕаны. Ол иһин төрөппүттэри барыларын ыҥырабын, бу кинигэни ылаҥҥыт, үчүгэй баайдык оҕолоргутугар кэпсээн уонна оҕолоргутун үтүө майгылаах дьон оҥорон таһаарын. Бу хас биирдии остуоруйаҕа Иван Мигалкин ох тыллара киирэ сылдьаллар. Оттон эмиэ биир бу кинигэ сүрүн уратыта буолар. Ону таһынан дьиктилээх физика диэн Дьэрэ бу кырдьык гаджеттан аралдьытар кинигэ буолар. Тоҕо диэтэххэ бу кинигэҕэ оҕо тулалыыр эйгэтигэр баар малтан-салтан, ыстакаантан буоллун, ууттан буоллун, көрөр малларыттан бэйэтэ дьэ опыт оҥоро үөрэнэр. Бу физика диэн оттон биһи олохпут, бу ханнык эрэ бэйэтэ туспа турар наука буолбатах. Ону оҕоттон оскуолаҕа Ситиһилээхтик да үөрэнэригэр, онно уопсайынан тулалыыр эйгэтин үчүгэйдик билэригэр бу кинигэ көмө буолуоҕа. Туох диэн этэллэр дии бу оҕо ханнык эмит предмеккэ интэриэстээх буоларыгар кини олох төрдүн өйдүөхтээх диэн. Бile аҥардас били нойсуус өйгө хатааһын диэн буолбакка ис сүрэхтэн ис дууһаҕа киллэрэн бу өйдүүн ханаалыын бу предмет иһигэр киирэн хаалыахтаах диэн. Бу кинигэ наһаа үчүгэйдик көмөлөһүө дии саныыбын. Наһаа үчүгэйдик көмөлөһөр биллэн турар. Уонна оҕолор олус интэриэһиргииллэрэ опыт оҥороллорун уонна бу Тоҕочоон диэн бу сериянан тахсар. Тоҕочоон диэн сериябыт 2011 сылтан тахса турар. Манна бу сериянан элбэх баай оҕону билиннэрэр, билиһиннэрэр, сайыннарар энциклопедия кинигэлэр бөҕө бааллар. Ону таһынан бу улахан дьоҥҥо киирэбин манна Мэҥэ куттаах тойугум диэн ырыанньык таҕыста Александра Жиркова Дьүөрэл. Кини тон араас атын поэттар хоһоонноругар мелодия суруйбут ырыалара уонна бэйэтэ эмиэ суруйбут хоһооноругар ырыалара бу ноталаах уонна ырыа тыллаах кинигэтэ. Бу кинигэ оттон бу культура үлэһиттэригэр олус туһалаах, оҕолору ырыаҕа үөрэтэр, музыка учууталларыгар олус туһалаах кинигэ таҕыста дии саныыбын. Бу курдук халыҥ тастаах, үрдээх үчүгэй. Уоннаттан биһи саҥа дьылга бэлэмнэнэммит, саҥа дьыллааҕы табаардарбыт киирэн эрэллэр. Ол курдук халандаардарбыт кэлэ тураллар. Бу рецепты семейной кухни диэн халандаар кэллэ. Бу бу арыллар халандаар буолар. Хас тылынан? Бу нууччалыы. Аха. Хас бу ыйахсын наһаа үчүгэй хартыыналаах уонна рецептаах. Бу рецептэр ааптар киэнэ буолбатах, куйаар ситимиттэн ылыллыбыт рецептэр буолаллар да? Бу рецептеры редактордар хомуйаллар. Хороҕор бэйэлэрин да рецептэрин киллэрэллэр. Чопсайынан араас. Онон билэн турар авторскай быраабы барытын тутуһабыт, издательство кыһа ону барытын тутуһар. Уонна бу чөй баҕайдык Ити хас сирэй аайы арыйан истэҕин истэххинэ куйаар код көстөр дии. Ото мин көрдөхпүнэ реклама быһылаах этэ. Аха. Бу реклама. Оны отон урбаанньыктарга эмиэ этиэххэ сөп. Холобура маннык халандаарга эһиги рекламаҕытын киллэриэххитин сөп. Оччоҕуна то республикабыт үрдүнэн атлаһааччыларбытыгар Саха сирин олохтоохторугар бэйэлэрин угуйуктарын эмиэ ыыталлар буоллаҕа дии. Ол эмиэ туспа өҥөлөөхпүт. Холобура урбаанньыктар халандаарга киириэ этибит диэн эриэн билсиэххитин сөп. Аха. Уонна бу төрүччү диэн улахан былакаат таҕыста. Төрүттээх киһи түөрэҕэ түҥнэстибэт диэн сахалар этэллэр, бэйэбит төрүппүтүн успутун билиэхтээхпит, кэнники кэмҥэ буолус үөдүйдэ. Төрүччү диэн улахан халыҥ кинигэлээхпит, бары билэҕит дии. Ол гынан баран киһи барыта ол кинигэни кыайан толорбот, оҕо эмиэ ону толорбот. Бу былакаат ордук чуолаан оҕолорго оҕолорго уонна улахан да дьон толоруон сөп, биллэн турар. Манна бу аллараа түөр баһаарылар киирэ сылдьаллар. Холобура, абаҕа, ходоҕо диэн тылы үгүс киһи билбэт, ол барыта баһаарылла сылдьар, өссө нууччалыы тылбааһа эмиэ баар. Уоннаттан бу манна бу түгүнүктэргэ биһи суруйабыт, ийэбитин, аҕабытын, эбэбитин, эһэбитин, хос эбэбитин, хос эһэбитин уонна өссө куйаар кодунан киирэн биһиги өссө тиийбэт төгүрүктэри бэчээттиэхпитин сөп уонна манна сыһыарыахпытын сөп. Эбии? Эбии. Бу манна маннык курдук дизайннаах макеттар бааллар. Сөп. Уонна ону таһынан хачайдаан дьиэ кэргэн халандаара диэн эмиэ халандаар бу сигэҕэ киирэ сылдьар. Холобура биһи төрөөбүт күннэригин умнан кэбиһиэхпитин сөп дии аймахтарбыт төбөбүтүгэр тута сылдьыбаппыт ону халандаары бэчээттээн баран эмиэ ол онно суруйуохпутун сөп холобура бу балтым төрөөбүт күнэ быраатым төрөөбүт күнэ диэн дии Оннук халандаар биһиэхэ баар биһи дьиэ кэргэҥҥэ аймахтарбыт бука бары төрөөбүт күннэрин барытын халандаарга тиспиппит сөп. Онтон бу төрүччү тугун халандаарын эһиги хакас быһыытынан оҥорон биэриэххитин сөп дуо? Би уопсайынан сакаас сакааһын үлэлиир туспа редакциялаахпыт. Тугу баҕар сакааска оҥорон биэрэр кыахтаахпыт. Халыҥ кинигэттэн саҕалаан, оттон халандаарга тиийэ биллэн турар. Онтон сакааһынан кинигэ суруйуоххутун сөп дуо? Холобура, ханнык эмит ааптар бэйэтэ олох наһаа үчүгэй арамаан дуу, сэһэн дуу суруйбут эбит, эбэтэр хоһооннорун мунньан хомуурунньук оҥоруон баҕарбыт, онон бу айар нөҥүө хайдах эмит гынан кинигэ таһаарыан сөп да? Биллэн туран таһаарыан сөппөҕө буоллаҕа дии. Айар үгүс элбэх ааптары таһаарбыта. Кэлэннэр холобура олох били биллибэт алмаас бриллиант буола илик дьон кэлэннэр биһиэхэ суруйааччы буолан тахсыбыттара диэххэ сөп. Кэлэннэр отон айымньыларын билиһиннэрэллэр. Редактордар көрөллөр, экспертный совет көрөр, оны көрөн же сүбэлэһэн, ырытан бу кинигэ тахсыан хөп туу, холобур босхо да таһарыахпытын сөп. Махтал буолуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар, айар кинигэ кыһата үүнэ сайда, чэчирии, чэлгийэ турдун диэн бааһынаабытын тиэрдэбит. Күндү көрөөччүлэрбит кылгас угуйукка барабыт, көрсүөхпүт. Үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр итии-истин эҕэрдэ буолуохтун, бука бары үөрэ-көтө уһуктуоҕун, саҥа күнү уруйдуу, айхаллыы көрсүөҕүҥ. Россия мин историям паркаҕа Бизон ОМОН Росгвардия Аҕа дойду көмүскэлигэр быыстапка тэриллэн үлэлии турар. Этэрээт 30 сылы устата үлэлээбит кэмин тухары туттубут малын, сэбиргэлин куорат олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар көрдөрүүгэ таһаарда сиһили Сардана Худогизова иһитиннэрэр. Өрөспүүбүлүкэтээҕи антифашистскай форум чэрчитинэн Россия Мин историям историческай мультимедийнай паркаҕа Росгвардия Бизон этэрээтэ Аҕа дойду көмүскэлигэр быыстапка көрөөччүлэри түмэ тардар. Быыстапкаттан Бизон ОМОН этэрээтэ хара тэриллиэҕиттэн күн бүгүҥҥэ диэри үлэтин түһүмэхтэрин уонна үлэһиттэр дьоруойдуу быһыыларын документальнай матырыйаалларга, хаартыскаларга, байыастар кэппит таҥастарыгар-саптарыгар, сэбиргэллэригэр тирэҕирэн сиһилии билсиэххэ сөп. Бу самодельнай оружиеларга сэрии тэрилигэр тиийэ баар. Бу самодельнай пистолеттер, да, самодельнай гранатомет курдук уонна ону таһынан бу араас элбэх автоматтар уонна эти сапер тэрилэ, сапер манекена. Холобур, эти оҕолорго олус интэриэһинэй буолааччы. Быыстапкаҕа Бизон этэрээтэ Чечняҕа үлэтин, Хотугу Кавказка сырыытын уонна билиҥҥи анал байыаннай дьайыыга кыттыыларын туһунан элбэҕи билиэххэ сөп. Маны таһынан сүрүн бэлиэ миэстэни байыаннай дьайыыга олохторун толук уурбут байыастар ааттарын үйэтитиигэ туһуламмыт муннуктар ылаллар. Күн бүгүн Бизон этэрээтин үлэһиттэрин баһыйар өттө хорсун эр санаалаах быһыыларын иһин араас таһымнаах судаарыстыбаннай наҕараадалаахтар. Бу кэлэҥҥи кэнэҕэски көлүөнэҕэ бу патриотизм иитиитин туһунан выставка буолар үксэ сүрүн уонна бу биһиги геройдарбыт биһиги бу Сахабыт сирин улуу дьоннорун кытта билсиһиннэрэр диэн теманан бу выставка аналлаах. Туруоруллубут соруктары үтүө суобастаахтык толорор Бизон ОМОН этэрээтэ тэриллибит кэмиттэн 1993 сыллаахтан бастакы командировкатыттан саҕалаан үлэтин сэһэргиир историческай экспонаттары Росгвардия ОМОН Бизон этэрээтэ Аҕа дойду көмүскэлигэр быыстапка көрдөрөр. Россия Мин историям историческай мультимедийнай паркаҕа эйэлээх олох иһин кыргыһыы толоонун туоһулара тохсунньу бүтүөр диэри көҥүл көрдөрүүгэ туруохтара. Сардана Худогизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон быйыл Саха судаарыстыбаннай цирката 30 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Бу түгэҥҥэ, бэлиэ түгэҥҥэ анаан циркаҕа араас тэрээһиннэр ыытыллаллар уонна оҕолорго анаан кинилэр туруоруулара күннэтэ тахса тураллар. Ол курдук циркаҕа күн бүгүн 200 киһи үлэлиир уонна сүүстэн тахса кэриҥэ артыыс баар эбит. Бу цирка үлэтин хамнаһын бүгүҥҥү күнүн биһиги биир кэрэспэндьиэммит идэлээхпит сырдатар. Циркэҕэ көрөөччүнү сөхтөрөр артыыс эрэ үлэтэ буолбатах, бу халыҥ хамаанда туһата. Уоттан-күөстэн, ырыаттан-тойуктан саҕалаан таҥаска-сапка, декорацияҕа тиийэ ымпыгар-чыымпыгар диэри барыта эҥкилэ суох буолуохтаах. Саха сирин судаарыстыбаннай циркэтин нүөмэрдэригэр кэтиллэр таҥас барыта бэйэ оҥоруута буолар. Уу, биһи элбэҕи тигэбит. Чэ, уопсайынан Һылгы диэтэххэ уусэтин элбэх буолар. Билигин биһиги бу 30 сыллаах юбилейынан синтез театр ойууҥҥа бу тоҕус уол уонна сэттэ кыыс таҥаһа тигэ сылдьабыт. Таҥас тигиллэн уустук киэргэллээх, эбиилээх буоллаҕына худуоһунньуктарга барар. Виктория хас күн аайы кэлэн тапталлаах үлэтигэр артыыстар сэбэрэлэрин тупсарарга кыһаллар. Тун элбэхтэр ол тураллар барыта. Бу уолаттар, например, тохсуолар, кыргыттар хэттиэлэр. Аны барыларыгар бу биир костюмга, например, бу үсин диэк. Бу барытын им оҥортуур. Худуоһунньук оформитель көстүүм тупсарааһынынан, киэргэтээһининэн эрэ хааччахтаммакка, сыанаҕа баар буолар атрибуттары, кэрэ оҥоһуулары айан таһаарарга үлэлэһэр. Художественнай мастерскойга түөрт буолан үлэлиибит, түөрт художник. Билигин бу юбилейдаах представлениебытыгар бэлэмнэнээччибит. Хас спектакль аайы туспа декорация, туспа бутафория оҥоһуллар. Үс ый хаҕалыттан хайыбыт, бэлэмнэнэн киирэн барабыт. Бүтүн циркэ көрдөрүүлэригэр бартыгар туттуллар киэргэл быһыытынан турар мал-сал бу талба талааннаах баара-суоҕа түөрт эрэ үлэһит хоһуттан оҥоһуллан тахсар. Холобура, Ирбэт тоҥ сылааһыгар испиктээккэ 60 артыысканаан 105 хатыламмат көстүүм, атын туруорууларга хатыламмат декорациялар оҥоһуллубуттара. Таҥас-сап эгэлгэтэ хайдахтаах курдук кэрэтин, маанытын көрүҥ эрэ бу цирка артыыстара бу сиртэн выступайдыылларыгар таҥастарын уларсаллар. Онуоха мин аттыбар бу Галина костюмер бар. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Аха, дьэ, үлэҥ-хамнаһыҥ туһунан биһиэхэ сырдат эрэ. Төһө элбэх көстүүмнээххиний? Отон быйыл юбилейбыт 30 сыл буолар, ону 30 сыллаах көстүүм барыта баар. 30 сыллаах көстүүм барыта бар да? Барыта баар. Аны барытын Аны барытын бу күн бүгүнэр диэри кэтэҕит? Оттон эргитэ сылдьаннар уларытан кэтэллэр, переделкалыыллар, хаҥаттан хаҥа көстүүм тигиллэ турар хас представление аайы. Ону бу маннык көрүҥнэринэн бу урталыыбыт. 30 сыл устата биир да таҥас быраҕыллыбакка, умнуллубакка күн бүгүнүгэр диэри тыһыынчаннан таҥас кэтиллэр. Оттон сороҕо күндү өйдөбүнньүк буолан үлэһиттэр сууйан-сотон көрөллөр-харайаллар. Сиргэ артыыһа кэтэр мааны таҥаһа, сыананы киэргэтэр ураты декорация көрөөччү хараҕын далыгар кылгас кэмҥэ мичик гынаары үлэтэ-хамнаһа кылгастык маннык. Николай Федоров, Артем Алексеев, Дьокуускай. Дьэ, бу курдук күндү көрөөччүлэрбит Марфа уонна Сергей Расторгуевтар Саха судаарыстыбаннай сыырката быйыл 30 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир. Маныаха биһиги оттон бу туруорууну циркаҕа көрө эрэ барабыт дии, онтон ис куукунатын, үлэтин, хамнаһын билбэккэ хаалабыт. Онтон бу сарсыарда биһиги ол тула кэпсэтиэхпит, биһиэхэ сүрүн худуоһунньук Российскай Федерация цирк деятеллэрин сойууһун чилиэнэ Саха Республикатын култууратын туйгуна Петр Винокуров ыалдьыттыыр, итиэннэ таҥаһы оҥорон таһаарар мастерскай сэбиэдиссэйэ Саха Республикатын култууратын туйгуна Лена Федорова ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда. Бастатан туран үбүлүөйгүтүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Дьэ бу баар суох бриллиантовый циркабыт 30 сыллаах үбүлүөйэ барыбытыгар даҕаны улахан суолталаах. Онуоха дьэ бу Петр Александрович эйигиттэн саҕалыахха дии. Худуоһунньук киһи быһыытынан олох кыраҕы хараххынан туох баар көстүүмүн барытын уруһуйдаан, эн толкуйгунан оҥоһуллан тахсар буолуохтаахтар. Онуоха дьэ киһи маннык санааҕа кэлэр. Цирка артыыһа кэтэр таҥаһа атын театрдарга холоотоххо уратылаах буоллаҕа дии. Ордук бу ордук чаҕылхай буолуон наада диэн. Ол төһө сөптөөҕүй, онтон уратыта тугуй эн көрөргүн? Ото уратыта диэн бу бастатан туран цирка артыыһа кини хамсанар, көтөр, ыстанар дии. Ол иһин балан туох буолуохтаах мэһэйдээбэт буолуохтаах киниэхэ. Ол иһин уруһуйдаатыбыт да тигэн киирэн барбаппыт. Бастатан туран элбэх примерканы ааһар. Ону артыыс эмиэ бэйэтэ хайыыр кыттыһар, онно материалын көрөр, бассар дуу, бассыбат дуу диэн буолар. Материалы ген олох үчүгэй буолуохтаах. Үчүгэй буолар, аха. Эластичный диye Онтон дьэ, Лена Константиновна, эн бу үлэлиир идэҥ көрүҥэ эмиэ олус диэн уустук буолар, бириэмэни, сыраны-сылбаны эрэйэрдии. Оннуттан бу артыыстар циркаҕа кэтэр таҥастарын, саптарын барытын бэйэҕит тигэр эбиккит. Онуоха бу сыаххытыгар, мастерскайгытыгар хас буолан үлэлиигитий уонна уопсайа төһө көстүүмү тиктигити баһаам буолуо дии? Теби сибиинэ сыахпытыгар төрдү булан үлэлиэдьэбит. Бары таһаарылаах байтык үлэлииллэр ити истэнньэннэрим. Уонна туохпут этэ. Отон төһөнү истэн истэннин дииргэ была биһи олох тыынчана таҥа титтэхпитчэ. Киһи ааҕан сиппэт элбэх таҥа титтибит. Аны ол таҥастарбыт барыта сложнайда үөһэ таххар ити кольцоларбыт, ити туохтарбыт, канаттарбыт, акробаттарбытын бары олох тугуй дииллэр. Улахан биһиттэн тугу Сыраны сылбы. Сыраны башы онно наһаа үлэлэһэбит Ону кутталлаах онно үлэлииллэригэр. Кээмэйдэрин эрдэттэн олох үчүгэйдик туоһулаһан, үчүгэйдик кээмэйдээн, аны сөп түбэспэтэ даҕаны хаҥаттан тигэр буоллаххыт бартын олох. Олох эрдэттэн ааха, эрдэттэн үлэлэһэбит ааха. Эрдэттэн үлэлэһэммит. Артыыһы кытта бу художнигы кытта ыла тэбис-тэҥҥэ бара бииргэ үлэлиибит. Саамай өйдөөн хаалбыт көстүүмүн ханныгый? Олох билэ хаамай өр тикпит дуу, эбэтэр хаамай элбэх сыраны ылбыт дуу Э, итиннэ маннык диэхпин баҕарабын. Ити мин бастаан ити үлэҕэ бу циркэҕэ үлэлии кэлэрбэр ким художник ким этэ Софья Павловна Колесова кини буоллаҕына миэхэ фрак тигин диэн биэрбитэ. Ону биһи сразу ылбыппыт да быспыппыт да типпиппит. Ону наһаа олох бысыанан начальстволар бары наһаа үөрбүттэрэ. Итиннэ биһи наһаа үөрбүппүт уонна бары сибиэнэ сыа бары астыммыппыт аҕай. Биһи көрдөрүүбүт үчүгэйбит диэммит. Онто үлэбит барыта биһини көрдөрүүтэ үчүгэй. Үлэ бу Петя олох үчүгэй баата биһини кэтэ тэҥҥэ сылдьыһар. Олох тугу гынарбытын барытын олох контроллуур хайыыр үчүгэй баайы. Бары үчүгэй баата эйэлээх баата үчүгэй баата үлэлии сылдьабыта. Билигин ото бу күннэргэ циркаҕа буола турар бу «Земля мамонта» диэн этно-шоуга уопсайа хас көстүүм тигилиннэ, хас декорация турдай? Бу «Земля мамонта» этно-шоу былырыын саас премьералаабыт. Манна Росгосцирк художниктара үлэлэспиттэрэ Марина Галинчикова уонна Надежда Рустин. Бу аан дойдуга биһиги биллэр художниктар. Онно улахан үлэ барбыта. Почти 205 курдук көстүүм тигилиннэ, элбэх декорация оҥоһулунна, реквизит тигин. Онтон хас сыл аайы артыыстар көстүүмнэрин саҥардан саҥардан иһэллэр буллаҕа дии. Онтон бу наһаа үчүгэй көстүүмнэр иһин биир били ханна эрэ хараллан тураллара буолуо дии. Били туора маннык түмэл иһин курдук баар да. Костюмерный сыахтаахпыт. Костюмерный уонна реквизиторскайдар бааллар. Онно бартын көрөллөр, харайаллар. Оны син биир ыйанан баран турбаттар. Хаһан эбитин бир эргиллэн кэлэн буступайдыыллар, тахсаллар. Мин ити эһиги таҥастаргытын көрөммүн уонна үлэҕитин кытта бу сюжет көрөн аһарбыппытса бу эһиги тахсыаххыт иннинэ ол онно көрбүппүттэн билбиппиттэн бу эһиги үлэҕитигэр эһиги циркэҕитигэр цеххытыгар буоллун саамай талааннаах чаҕылхай худуоһунньуктар, дизайнердар, иистэнньэннэр үлэлииллэр эбит. Тоҕо диэтэр, бу эһиги саамай ити бу Аскалон эппитин курдук чаҕылхай уонна дьон хараҕын тардар көстүүмнэри, декорациялары оҥорор буллаххыт дии. Онтон дьэ эһиги бүгүн өссө бу бэйэҕит эрэ кэлбэтигит, Эһиги бүгүн бэйэҕит үлэһиттэргитин, артыыстаргытын илдьэ кэллигит, кинилэр бу тикпит таҥаскытын көрдөрүөхтэрэ дии билигин. Эрэ ол курдук музыка, ырыа доҕуһуолунан артыыстарбытын көрсүөҕүҥ, таҥастары көрүөҕүҥ. Лена Константиновна, дьэ чахчы даҕаны олох олус кэрэ уонна киһи олох көрө-көрө олоруон баҕарар көстүүмнэрэ, таҥастара-саптара. Бу көстүүмнэр туһунан кылгастык сырдаттахха хайдаҕый? Холобура, эскииһин, барытын бэйэҕит оҥороҕут дуу, эбэтэр ити хакааһынан Москуба куоракка хакаастаан, ханна эрэ атын дойдуга дойдуну кытта үлэлэһэҕит дуу? Ото бу спектакль Земля мамонта Росгосцирк художниктар оҥорбуттара. Көстүүмнэрбитин, эскизтарын, декорацияларын. Тигиитин биһитиппит. Аха, манна тигиллибит. Аттаахтара болу ди оны бу костюмнер. Шоубутугар сюжеттен Саха сирин туһунан кэпсиибит сөп. Онно буллаҕына Саха сирин бу кыыс обраһынан көрдөрөбүт. Оны например, ортоку турар кыыс Алмазная Якутия диэн. Бу Саха сирин баайын, алмааһын, кыһынын кэпсиир. Наһаа үчүгэй. Махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар, цирка үүнэ сайда чэчирии чэлгийэ турдун диэн баҕарабыт. Күҥҥүт көдьүүстээх, хараҕа тыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун, манан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри.